di premio Catochi? Oh yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa Catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia! Bala FP sali pa gana e premio Y bo ta Catochi! den wega atrobe! Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio Catochi? Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia! Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia! Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera. Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa haci un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na 588 12 12 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situa na Caya Dòkter J.A.M. Arends 17, den cercania di hospital. Yama nos y traha bo cita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ling and Sons Food Market ta presenta Kids Fest 2022, djasabra 30 di juli, kuminsando for di nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi. Lo tin karusel, face painting, playground pa nos muchanan, dino jump, Disney characters i weganan great, host pa Karakantenchi Party Explosion i un monton di premio pa regalá nos muchanan. I tur esaki lo ta kompletamente gratis. Lee Sons ta invitá famia kompleto djasabra 30 di yüli pa bin selebrá un biaha mas ku nan Kids Fest Family Fun at Lee Sons Food Market. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo, tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo.com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Takis, te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan. Tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konektá ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Aruba, nada mas dushi ku sinta kinan tur merdia asina aki, rustig kinan ku mi bòti awa, ah, saludabel, despues di suta un ora i algu den Hardcore Fitness Center, aki rato mi ta bole bai trobe dal un ora mas, ah, anto Bo sa kon? Sin stress. Akinan mi ta baha mi stress nèchi asina aki, disfrutando tur dia ku bosonan. Felis mèrdia pa boso tende i enjoy bo notisiero den momentonan aki pasobra nos ta bai ranka sali ariba 88.9 FM. Esei ta Radio Boguia. Ya? Tambe ariba Facebook page di 24 ora punto com, YouTube di 24 ora punto com I pa un or i, perdon, diesdos or i 30, diesdos or i mei, nos ta ranka sali ku nos rumannan di Boneiru, Dutch Caribbean TV, ariba kanal 55 na Aruba, i tambe nos ta on riba cable aya na Kòrsou, Boneiru i tambe Sint Maarten. Ya? Ke men nos ta tur kaminda pasobra nos tin un Noticiero informativo y Sam Sam cune e ta manera un show completo pa nos entretene bo, informa bo y drecha bo dia completo, ya. Pero ban come un rato, so awe ta djamars anto Red Fish ta habri. Nan ta warda bo ora aki, tene aki bo pasa un rato bo saborea un calco crioyo. Esaki ta un secreto di Herbie Merryweather su menu, ya. Tambe apart di e calco crioyo nan tin croquet di pisca. Masha dushi mi e traha brother. Mi kasá ta stima kome kroket di red fish. Tambe bo ta haya filet di piská, mochi di piská, kabaron, sopi, tur esei awo pasa un rato na red fish. Anto si bo ke yama pidi bo kuminda bo por yama pidi tambe 280 6666 ta e number di telefon di red fish. Meskos mi ker a bisa bo ku Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Ku un tinche den bo man, bo tin bo kuminda aya na Aroneis Food Express den Lifen. Bo dilanti, bo ta haya manera un akuarium asina aki, manera un buffet. Den su glas nechi, bon limpi, nan ta saka bo kuminda, bo ta kana sam sam ku nan, bisa nan tene aki, nami aros, nami batata fresco of nami berdura, duna mi kuminda i nan ta prepara e koi pa bo zuiver zuiver. Esei ta na Aruneis Food Express. Wendy's ta warda bo, e tin salada, e tin su sandwichnan sabroso den combo style of su so. E tin tambe na Wendy's bo ta haya tambe bo baked potato, bo salada. Bi un rato, pasa Wendy's drive thru y restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esey ta Kowloon. Bai un rato awor aki, Bai saboreá bo kuminda aya na Kowloon Restaurant. Nan ta warda bo, saboreá bo kuminda aya na Kowloon. Bo ta haya bo kalkó a la parrilla, steak a la parrilla, chicken breast a la parrilla. Tambe bo ta haya e 20 30, esunnan hemeks den un sous, karninan hemeks den un sous di pika di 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 garlic. Bo ta haya 203 ku ta e pechi galiña den e mesun sous di garlic pika. Bo ta haya fried rice remix of si bo kier chicken so of beef fried rice nan ta prepar'é pa bo. Bo ta haya un bon chop suey tambe si bo kier, un nasi goreng special. Yama nan hasi bo pedido, 582 49 50 ta e number di telefon. I The Grand Fish Seafood Restaurant awe djamars ta será. Nan no ta habrí awe, mañan nan ta kla pa sirbi bo. Asina ta, no lubidá. Tambe shownan, un rato asina aki, mi kier a bisa bo ku Eden Garden Coffee House, ya, ta keda na Peda Plat, un lugar nobo ku den un luna di tempu, ruman, ta haya hopi bishita. Pasobra e lugar ta bon, e lugar ta nice, bon servisio, bon ku kome, tremendo koffie, ya, Eden Garden, un bon desayuno for di shete ora i mei di mainta, i awoki bo lunch tambe, kuminda kayente, bo ke salada, Sa pone salada. Bo ke kuminda friu, bo ke kuminda kayente tambe awor merdia, yega awor na Eden Garden Coffee House. Durante dia, pasa bebe bo kofi, bo te, i tambe te atardi nos ta ei pa bo. E djasabra ta habrí, djadumingu tambe. Bin den famia. Djasabra i djadumingu tambe bin saboriá un bon kofi i un bon desayuno, un bon lunch awor aki tambe i durante dia tambe nan tin tur kos pa bo. Subway, salada, Wrap i un sop den diferente tipo di pan saludabel bo ta haya na Subway. Nos mes ta horna pan, tende? Nos tin forno, diferente tipo di pan, pan bruin, pan blanco, bo mes sa. Nos ta prepar'é pa bo manera bo ke pa asina bo biba saludabel i come fresco tur dia. Ya? Esei ta ku Subway, tur kaminda tin Subway. Café Marilí, kuminda krioyo, kuminda rubiano, 583 1889, nèt pa nòrt di e retorno di Ponton na Playa. Marina Pirata ta será awe, 585 71 50 pa mañan bo pasa saboreá bo piská i bo sòpi di Five Star Soup. Marichi Prente ta warda bo pasobra nos ta prente shirtnan pa bo, tur size tur kolor, tur size tur kolor di shirt nos ta prent pa bo aya na Marichi Printing. No lubidá, Marichi Printing ta ei pa bo, nos ta prent bo shirt, nos ta bòrda i naturalmente E shirtnan aki ta tur size y tur color y e cantidad cu bo kier nos ta print pa bo y bende bo. Ya bo sa, Marich Printing. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Awe, scucha bon, awe nos tin pa bo e loto di dia ta 61 mil florin. 61 mil florin. Ku un florin, eh, sorry, ku dos florin bo por gané, dos florin. Ma kumpra di mi kaba wori seka nos hendenan di Citgo Boulevard, ma pasa wori kumpra mi loto di dia, mi mini mega plus i mi loto 5 pa mañan. Ma kumpra tur kaba. Paso awe, skucha bon, awe tin 2 miyon 350 mil florin. 2 miyon 350 mil florin nos tin den wega pa e mini mega plus. 7 florin so bo ta invertí i bo tin chèns di gana 2 miyon 350 mil. Bai buska di bo ruman. Si bo sa ki number bo hunga, bisa nan nabo un mini mega plus loko. I nan ta, e machine mes ta saka e number pa bo. Anto tambe, pa djaranson esta mañan, 440 mil florin. Premio grandi, ha? 440 mil leldo. Maar mi por gané, brother. Mi ta den wega kaba, pa bo sa. Tambe mi kier a bisa bo, anto, eh, by the way, mi kier a bisa bo ku tur mi numbernan, tur tres tékniko mi ta tin, loto di dia, loto, loto 5 i loto mini mega plus, tur a saka algo. 8 florin, 8 florin, mas un free ticket. Tur a saka. Ke men, mi tin un free ticket den wega tambe pa mañan. Ya bo sa, pawe, pawe, pawe. Anto, kòrda riba e katochi tambe, bo por hunga bo multi X, Lucky 3, katochi, i ya bo sa, tur kos ta on. Shownan, Hardcore Fitness Center ta warda bo pa bo bai hasi poko ehersisio, train bo kurpa. Aha, sera kurpa na òrdu. Ya bo sa, kana poko, baha peso, kome saludabel, nechi. Hardcore ta pone resto pa bo dor di e training ku bo ta hasi einan. Tin hende pa train bo tambe, tur machine tin, einan bo no mester sinta warda machine, pasobra tin sufisiente machine pa bo train tur kos. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Sí, pariba di Cheng Supermarket. Bo sa unda Cheng Supermarket ta? Na Bubali, no? Awel, pariba dje bo ta haya kushina di Tuku. Kushina di Tuku t'ei pa bo, kushina di Tuku, anto mi kier a bisa bo mesora ku mi kier a bisa bo mesora ku nan tin ribs stobá we, ribs stobá. Broccoli chicken ku fried rice. Masha dushi mes. Broccoli chicken ku fried rice. Sopi di galiña. Frikadel. Ya. Men, den hopi hende konosé komo balchi piská, pero ta frikadel e yama den sous krioyo. Grouper filet den sous krioyo. Garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop, pi galiña hasá, chicken wings, saté di galiña, ribs hasá. Tur esei, yama awo na Cushina di Tucu, 568 8566, na Bubali, pariba di Chen nos ta situá, bin mesora, bin saboreá bo kuminda, te ku dos or nos ta warda bo. Tambe shownan Sha Wilson Moore tin bo seat cover pa bo, 175 florin pa full e set di seat cover. Aya na Sha Wilson Moore, 737 3939, 737 3939. Nos ta bay busca bo auto, nos ta cambia e seat cover, nos ta tint e glas nechi nechi, preto preto pa bo. Y tambe nos ta tint glas di oficina. A P'e dam kayente keda pafó, p'e air ku bo fria mihó. E ta konta pa bo outo tambe. Nos ta duna un bon servisio, anto nos grandinan adulto mayor ku ta penshoná ta haya èkstra deskuento aya na Sha Wilson Moore. Bishitá nos, nos ta warda riba bo. Tambe Bingo Aruba ta keda rifa bo mesa, hunga bo bingo y gana placa. Nos tin un auto na rifa, caminda bo tin na bo ticket y fin di aña bo ta dale coy e auto Mitsubishi. Nan ta rifando un auto. Cumpra bo ticket di bingo na Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville, prepara bo mes pa E djadomingo aki pa bo gana bo bingo, gana plaka ku bingo. Bingo Aruba ta kla pa sigui parti plaka ku su premionan mas ku 30 mil leldu ku tin ku Bingo Aruba. E balashi ta pa kòrá tambe t'ei. E balashi ta pa kòrá. Serbes Nashonal, e balashi ta pa kòrá. Botter bruin, botter berde, e serbes ta mesun. Ke men, e smak ta mesun, saboroso manera boso gusta. E botter bruin, botter berde, e balashi tapa kòrá ta kla pa bo, pa bo sabori'é bon friu. E kas di mi chepa ta e kas di nos grandinan. E kas di nos grandinan ta kas di mi chepa. Kaminda nos grandinan ta haya e mihó kuido. E kuido, ya bo sa. E kuido t'ei na kas di mi chepa. Kas di mi chepa ta warda bo, yama nan, bin mira e lugá. Bo mes sa hendenan kontento hospedando, bibando na kas di mi chepa ku nan kuminda krioyo i un kuido diplomá ku profeshonalnan. 586 20 41. Yama nan si bo kier un bon kas di kuido. Sizzle ta keda na Gloria. Gloria bira un lugar awo bo mes sa kaminda tur hende te pasa ratonan dushi. Awel Sizzle t'ei tambe Ku su restaurant. Sí, Cecil t'ei ku su restaurant habrí kaba for di diesdos or awe te ku dies or di anochi. Bin lunch un rato. Bo ta riba kaya? Pasa lunch un rato na Cecil. Un tremendo servisio, ruman. Tremendo servisio tin pa bo aya na Gloria ku Cecil, e restaurant ku ta warda bo na entrada di Gloria. Bo ta haya bo kumindanan, bo appetizer, tur eseinan tin pa bo. Bo wrap, bo karne asada. Tambe bo ta haya bo garlic shrimp, sizzling salmon, grilled skirt steak. Ya bo sa, keshi yená, yega na Sizzle awor aki, sinti un rato dusha. Tardi di shete ora i diesinku pa nuebe ora i diesinku, bai riba afó bo ta haya Gerardo Samson ta kompañá bo. Nechi ku musika di piano, rustig, pa bo pasa un dushi dinner, ya, saborea un dushi dinner einan. Punto di Oro Apartments tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, nos ta un lugar ku ta hür bo apartament di un kamber i dos kamber. Si bo tin un grupo ta bin di pafó, di eksterior, un famia ta bin, anto bo ke un lugar nechi, Limpi, bunita, ku su kushina, ku su frishider, su stof. Kada kamber tin dos, tin apartamento di dos kamber, kada un ku su baño privá. Tur esei bo ta haya na Punto di Oro Apartments aya na Tanki Lane ta situá. Yama nan reservá si bo tin un famia ta bin djafó. 732 3322 732 3322 Esei ta, ya bo sa. Anto Kampion Self Service. Skucham Aruba. Kampion Self Service awe tin bo piská Kòrá na mochi fresco fresco Aruba. Piská kòrá kòrtá na mochi ta warda bo awor na Kampion as we speak. Piská kòrá kòrtá na mochi fresco fresco. Bo ta haya piská di plato. E piská di plato tambe ta skamá kaba, habrí den sako, yega kas hasa ruman. Ta na Kampion so bo ta haya e konan aki. Ningun kaminda bo ta yega haya e konan aki. Bo ta hay'é kòrtá, skamá, habrí i bo ta haya bo mochi di piská kòrá, bo piská di plato. Nan tin brazí Na mochi kòrtá den sako. Mochi di piská brazí. Bai kampion buska bo piská, ruman. Bo ta haya tambe dorau, mahi-mahi, piská sabroso, mahi-mahi tambe tin na kampion. Bai buska bo dorau, mahi-mahi. Kiko mas bo ke? Piská bo por yega kas fresku bo por hasa. Ta na kampion bo ta hay'é. Anto e e piki siboyo tambe ta warda bo na kampion. E pika di siboyo den su bòter Ta warda bo na Campeon Self Service. Bai busca di be piki siboyo traha einan mes. Sabroso brother. Anto bo ski cu tin tambe? Mira e potret aki. Ey, wak e papo aki. Ey, pan dushi moli moli. Ey, pan dushi moli moli, fresco fresco, pasa buske awo. Awor ey el a yega. Bin busca di bo na careda. Awor el a yega. E ta pan dushi moli moli, fresco fresco. Anto bo sa no, cu ami ta un bon gayo ah. Mi ta un bon tercio. Bo sa dikon? Paso asta m'a trese un fresco fresco pa mi coleganan come. Paso tur mi siman mi ta trese pan dushi pa nan. Eso se. Te, bo ta come akon? Ate aki ruman, bin tuma esa kami. Bin, bin korte, ate aki. Pan dushi. Aplauso pa Speed Andrade. Mira aki, ama bin ku un di nan. Mo, ey, mo, moli, wak oke. Wak Teo tumegi, wak tumegi ku man, wak. Ate, wak la bai kuné aki, Teo bai kuné, wak korte. Ate, mira, ey, kampeon mundial di mundu, pan dushi di kampeon. Bai buska di bo una kareda. Subi bo auto, pone blase radio, bo yega kampeon, bo no perde nada pasobra ey den tambe ta skuchando Enfoke. Pero laga nos kuminsá ku nos notisiero p'e dia di awe pasobra nos tin ku bai toka e tema Di e asuntu di schemel pasobra manera nos bisa ayera Alvin Molina awe parlamentario a manera bira lomba pa cuerpo policial. Un homber cu tabata supuestamente traha na Wadi Playa. Anto ayer nos di bon unda ba keda mi amigo Alvin Molina. Awel paso djaluna caba sindicato di polis a mustra cu nan ta preocupa. Nan ta preocupa e sindicato di polis pasobra M'a bisa boso poko ayer a kaba, tres amigu di mi, polis, a haya e mesun komplikashon di schemel ku a pone ku asta mi ke sa kanser nan a haya na garganta. Nan a bai te Colombia, tur tres a bai tratamentu na Colombia, nan a keda largu tempu. Tur tres mi konosé ku a traha na e mesun warda di playa nei, ku ta pata pa di schemel. Pero awe nos di Awe nos ta skucha Alvin Molina, pasobra Alvin Molina a bisa ku ku tin un problema, tin un problema. E problema ta e plaka pa drecha e warda, etcetera, etcetera. Well, amigo Alvin Molina, ke men dor ku no tin plaka, Laga e polisnan bai muri den warda anto traha den warda laga nan muri. Well well. Djaluna sindikat di polis pa medio di su vice presidente Roland Maduro a bati bel di alarma pa e problema di schemel cu tin principalmente na warda di polis di Oranjestad. Pero cu ta un problematica grandi tambe den e otro wardanan di polis di nos isla. E parlamentario pa partido mep, Alvin Molina, awe djamarsa a reakshoná kaba riba esaki i a indiká ku tin vários kos ku no ta bayendo bon den kuerpo polisial. Oh oh. Bo mei a bai laga nan einan malu kaba, mi amigu. Sigur riba e tereno finansiero, pero tambe hopi di nan basá riba su eksperiensia tin di aber ku e maneho. Ah no, bata boso mete pone mane ultimo añanan aki ke men boso a kore ku Vanessa pa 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 Roque por a bira ministro di husticia. But boy, you're from San Nicolas but I think you I think you're falla some somewhere no. Den e kaso aki ta papia di bedrijfvoering, kual ta e mantenshon di edifisio ku por resultá den formashon di schemel ku en bèrdat Ta malu pa salud di agentenan polisial. Salud seguridad di agentenan ta algo ku mester percura p'e constantemente. Awor ki ba haci desde ku ba drenta parlamento? Pasobra ba pasa un trayectoria, el a pasa un trayectoria caba den parlamento no? Of esaki ta prome? Esaki su prome. Esaki prome? Prome bia si. Den parlamento? Si, si, si. Awel, awel, pero hermano! Kiko ta bai hasi? Pasobra si bo ta bisa ku ku tin problema finansiero, no tin plaka pa limpia warda, e ora e laga mi sa pasobra ta San Nicolas i Playa ta kehando ku e lugar ta pata pati schemel i amo a menshoná djis tres kaba. ku ta pasando, ku ta luchando ku nan bida pa motibu di a traha den un warda yená ku porkeria. I ainda tin yei polis trahando den e wardanan e pata pati schemel. I amigo, entre paréntesis riba spiti kinan, dia 22 di yüni 2016 kaba a bai un karta pa KPA kaminda nan ta bisa ku nan a konstatá schemel en andere milieuschimmels werden aangetroffen in het gebouw. De wanden zijn binnen de normen, maar wel wordt er als advies meegegeven om het ventilatiesysteem te controleren en periodiek te onderhouden. Karta ofisial a bai pa KPA 2016 kaba. Fe tempi Arthur Dowers pa nos kuminsá. Fe tempi avp. Mep a sinta, Rocco Chong no por a bira minister pasobra mester a duna Andin Baker di por. Si no, no tin gobierno. Pero Rocco Chong a sinta kuater aña den parlamento bati man pa Andin Baker. Anto awe e tin un aña kaba, kasi un aña ta bai. I El a pone un camera pa wak El a pone un camera y el a pone, y el a pone un borchi. El a pone un borchi cu ta bisa, akinan ta wari polis. Pasobra si señor Rocco Chong no a pone borchi den Wilhelminastraat, niun hende lo no sa akinan ta wari polis. Ke men hopi danki minister Rocco Chong cu bo logro. Mi ke men di ta un borchi bo pone no. Un borchi ta un cobon no. Ta un tremendo logro pa polis. Paden tin schemel. Mi aplauso. Aplauso, aplauso, aplauso. Pabien na Rocco Chong, hombo. Gai di momento, e homber pone un borchi cu ta bisa aki ta wari polis. Paden e lugar tur na schemel, polisnan cu cancer. Si no ta, si no ta bruha bay drenta AIB. E sindicalista ayera den entrevista aki den Enfoke bisa e tin diesinco binti minuut den su garganta ta kishiki caba. Corda e polisnan cu ta traha Riley, Michella, Texeira, tur ku ta traha ocho ora, dieseis ora den e mesun edifisio ei, den e schemel ei. Awor abo tabata hefe di Oranjestad, keme e edifisio ta ta kai bou bo, señor Molina. Bo tin tur tempo den parlamento. Awor ken bos ta bin keha? Andin boso ayer kaba na brandweer nan di e gobierno anterior. Mep, bos ta lubida ku e gobierno anterior ta boso mes. I bosnan komo mep a permiti por hasi of no hasi. I mi ta kere Andin Becker a hasi un tremendo trabou. El a traha asina bon ku Dangui Oduber a tum'é awor komo si konsehero. Pasobra si Andin Becker ta malu, ki mishi den kokolishi ainda? Ki mishi den kokolishi? Pasobra awor e ta eerste adviseur di Dangui Oduber. Kòrda bon, e ta esun ku ta bai hasi, ta asisti, ta manehá e fusering awor entre IMSAN ku hospital, no? Keme aparte di abogado el a bira dòkter tambe awor. Andin Becker ta na kabes. Meskos Andin Becker ta na kabes tambe di e team ku tin ku bai negoshá ku Lotto na Canada pa kibra e kontrakt ku CBN. Pasobra segun e minister nan a logra kaba e Lotto ta di Ruba Kòrda bèk. bon, tur minister bisa pabien no. Pabien, pasobra e minister ta riba un trip di pabien Speed, pabien Patrick, pabien Theodore, tur hende ta bisa otro pabien. Kampaña tin ruman. Warda nan ta warda 26 di augustus pa nan ranka e plok. Anteori nan bisa ya ta Hulanda no ta nos. Kere awor a kuminsá felisitá otro. Pero awor nan a kuminsá tira kulpa. Pero ruman bo tin sinku aña na poder. Ken bo tin kulpa? Dowering? Ken bo tin kulpa? Ta bo ta minister. Pero nan tin miedu di bisa gobièrnu anterior Andin Bikker. Paso Andin ta un di nan. Kòrda bon Andin a bai di akuerdo Pa mata por pa mep por haña e votonan, lamentablemente mep a bai atras den voto. E no haña e votonan di por. E voto di por probablemente bai pa Miguel Mansur of nan lo a bai pa Marisol Lopez Tromp of pa Raiz. Pero no pa mep, mep a bai atras den voto den ultimo elekshon. Evelyn Wever Croes a bai dilanti, pero su partido a bai atras. Keme ora boso bisa, ah na brandweer nada un pasa, na polis nada un pasa, boso bisa kòrda ku e chubato ta sintá meimei di boso den ministerraad einan. Ta bos nan meta gobierno ke ora bo bai di dos bia bo di watch out paso di dos bia bo bai bisa pueblo no ta tempo di Arthur Dowers sinku seis shete aña pa no ta paki bo bira gobierno anto ora bo bira gobierno ta pa bo tuma lusten en lasten y e realidad ta ku e gobierno di avp a sinta a bin mep mep su tras no a drecha edificio a bin otro di mep. Edificio mesco pero nan a haña un borchi. Nan haña un borchi cu dos camera. Ken ta wak e camera nos no sa pero tin dos camera. Anto di awe Alvin Molina a bin defende su mes claro den e conferencia di prensa di mep. I nos tine, nos tine pa nos laga pueblo mira kiko Alvin Molina ta pensa komo parlamentario. E tabata hefe, prome e tabata hefe di polis na San Nicolas, despues nan hasi un kambio, el a bin Playa, el a bira hefe di polis na Playa. Keme e asuntu di schemel ei, E konosé den su plan di man. Awor su koleganan ka keda atras na wak di polis ta puntrando Alvin Molina, Ma boy, pa kuando? Ki ora bo ta hasi algu pa nos? Gobièrnu ta kasi bai kas. Ki ora bo ta bai hasi algu pa bo polisnan? So si no ki den bo no ta bin bèk. Esei ta e mensahe ku no ta bis'é. Pero ban skucha Ma boy di San Nicolas, Alvin Molina. Bo ta ei? Ma boy, konta nos. Papia. Varios cos cu no ta bayendo bon den cuerpo policial cu parti di nan lo tin di haber cu e situacion financiero, pero hopi di nan, den mi opinion, den mi experiencia, tin di haber cu e maneho. Den e caso aki nos ta papia di bedrijfsvoering, e mantencion di edificionan cu por resulta den un vorming di schimmel cu hasta por ta malo berdad pa salud di nos coleganan. Anto e salud, e seguridad eigenlijk di nos coleganan ta algo cu constantemente nos mester percura p'e, pa e ta den optimal shape. Anto cu nos mi ke men pa cuminsa, nos coleganan cu ta traha den den cuerpo policial, nos mester zorg pa nos salud ta bon, come bon, etc. E ta un un trabou di un responsabilidad di mando policial tambe pa cu nan vision, pa nan maneho, pa nan manera con nan ta organisa e bedrijfsvoering. Y e tambe ta un un responsabilidad di ministerio pa cu e direccion cu e ta desea pa cuerpo bay y pa sostene e korps tambe den su maneho. Ya, bo a bisa caba schimmel pa hopi aña caba e ta un e ta un issue, e ta un problema. Den e cuerpo policial na e Oranjestad, berdad, ami ta traha eynan pa varios aña caba, na San Nicolas kinan tambe. Pero actually prome cu Oranjestad mes, ora ta ta otro banda di caminda den Wilhelminastraat, e gebouw di Monumentzorg mes, awor no tin lugar pa pone paloma, pero nos tur ta corda tin varios colega cu a bira malo trahando den e edificio ey. Anto no solamente un nister, un dolor di garganta, pero echt malo di estado cu nan mester a bay Colombia pa wordo opera, ainda ta bayendo Colombia pa pa cu esey, y locual ta opvallend ta tur di nan ta di ranga halto, tur di nan ta pasa mayoria di nan shift den e edificio aki, dus nos por conclui cu e tin algo di haber cu e edificio ey. Ami mes, varios coleganan di Oranjestad tambe a acerca Bureau Minister pa cu e topico aki y mi tin cu bisa cu for di mei caba Total Cleaning ta haciendo onderzoek riba schimmel, ta bay haci mantencion periodiek pa evita eigenlijk cu e schimmel lo por bira un problema bek na Oranjestad. Oranjestad di mes e ta enan temporario ainda, e edificio di ex Codemsa lo keda kla komienso di binti 24. Esei ta mas ku un aña leu ainda, dus mester perkurá ku entre awo ku binti 24 e situashon den Guardia di Polis Oranjestad ta saludabel pa nos koleganan por traha aden. Pa ku e edifisio di ex Codemsa mi a wòrdu spliká ku e ta wòrdu gestrip kompletamente, pasobra ami mes tabata preokupá ora mi a skucha nos ta bai Codemsa, pero esei ta un edifisio di basta aña kaba, esei lo no trese e mesun problema di schimmel bèk. Pero mi a wòrdu spliká ku e edifisio ta wòrdu gestrip kompletamente, djis e skelet ta keda pará i e ta wòrdu konstruí ful di nobo. Dus tuberia, awa, elektrisidat, tur kos ta wòrdu poní di nobo. Anto pa mi ta importante i mi a bisa nan di komienso tambe, perkurá mesora pa e schimmel no por bira un issue bèk. Dus zòrg pa e tin un bon sistema di air conditioning, fluho di aire, aire ta wòrdu filtrá i e mantenshon ta bon na òrdu. I tambe zòrg pa di mes tin lus i kamera systeem. Ora mi tabata hefe kinan na San Nicolas, nos tabata atendé ku e kaso i nos tabatin un bon relashon ku e refineria. E tempu nan tabata bin di nan mesun boluntat, nan tabata bin hasi e tèstnan kinan. Tin di e tèstnan a sali positivo. Mi tin ku bisa si vários akshon a wòrdu tumá, pero ainda mi ta haña ku dor ku e tabata positivo un tempu kaba. Dor ku bo ta wak den e plafon ainda e sierto di e marka berde preto nei, mester zòrg no solamente na Oranjestad pero na San Nicolas tambe e tèst wòrdu hasi ya periodikamente i zòrg pa e mantenshon tambe keda up to date. Mi ta menshoná mantenshon pasobra nos tin un par di kolega ku ta enkargá pa hasi e edifisionan limpi pero e damanan aki ta wòrdu kargá di un edifisio pa e otro anto e no solamente e no ta humano pa nan pasobra e trabou ta muchu grandi pero ta resultá tambe ku e mantenshon i limpiesa. limpiesa di e edificionan no ta manera e mester ta, cu ta causa atrobe cu e chens pa pa schimmel por bira mas grandi. Awel ruman, anto bo sa ken ta castiga werkster? Boso gobierno. Boso gobierno, bo ta bisa cu ta, bo ta reconoce cu nan ta bay di un lugar pa otro, nan por carga full e trabou, anto bosnan ta e gobierno cu mas ta castiga werkster. Anto, scucha aki, un ta einan so tin schemel ruman. Na ex Interbank y nan caminda tambe tin departamento di polis trahando den. Ta pata pata schemel. Pata pata. Anto e pregunta ta, unda SVB a keda? Pasobra schemel mester worde elimina. E koe ta duna bo kanser na bo garganta. Tin tres polis kaba ku a keda mas ku un aña na Hulan na Colombia pa tratamento entre bida i morto. Danki Dios nan tei. Danki Dios pero nan a keda afekta te awe. Ya? Anto mi pregunta unda e arbowet di señora Petronilia a keda? Unda e arbowet di señora Petronilia a keda pa loke ta e e area laboral? E ambiente laboral. Si polis a disidí mi no drenta warda mas, kiko ta pasa? Pasobra esei ta pasa. Nan ta bai bin afó, nan di bo ta bai drecha ròkò, bin ku bo bin ku bo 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 tip di limpiesa, ya, bin hasi limpi den nan. Esei ta pasa. Bin den bo outo nobo. Bin den bo outo nobo nobo ku pa ku bo SUV, ya, di Shemi Leldo, bin ku neinan, anto E ora ei nos ta papia, anto bin yuda hasi e limpiesa den e warda. Pasobra manera ku bo ta bai aki, e chèns ta grandi ku bo lo por bin bèk einan. Ke men, ya bo sa kiko ta kiko e Mister Rocco i Alvin no tin plaka, e ora ei laga e polis muri den warda anto. Pasobra no tin plaka pa hasi limpiesa. Pero e ta un problema hopi serio, e ku ke wòrdu señalá hopi tempu kaba, polisnan ta kehando i bosonan No ta wòri. Ta ora ku nos lòs e, e ora bo sa bin trese un splikashon, pero no laga e sona splikashon. Aktua tambe. Hasi algu di dje. Promé ku e polis a disidí di sali na Wadi San Nicolas, na Wadi Playa aki, i by the way, nos ta mustra un par di potrèt no. Aki un par di dia, Dios par hende ruman. Dios par hende. Pasobra mi ta mustra bo un par di potrèt no. Masha dia mi ta wak e koi ta bin kaba. Mi ta mi ta mi tin un par di. E war di playa no, Wilhelminastraat 40, ta manera den kai den otro. Glasnan a kuminsá kibra, bentananan, glas a kuminsá bin abou. Anto mi ta spera, mi ta spera ku e koki no kosta bida di hende òf kousa daño. Mi ta djis mustra un par di potrèt ku nos tin pa asina abo mes haña un idea den ki dekadensia E warda bieu di playa, kaminda tin sèl, kaminda tur e kone, lugar ei ta bashí, pasobra tur hende mester a sali dje den pa schemel, pa tur sort di porkeria, nan mester a hür lugar akinan, hür lugar einan, hür lugar ei abanda, pa asina por a saka tur hende for den e warda aki. E warda di playa, warda bieu di playa. Bo a manda e potrètnan, anto nos ta mustra bo e potrètnan di warda di playa pa bo mes por mira e dekadensia di e warda bieu di playa. Awor ta den un ofisina dilanti. Pero e prome warda tabata esakinan. Anto awor ki tur bentana ta kuminsá kibra, wak kon peligroso e kos aki ta pa pa hendenan habitá, hendenan ku ta pasa e banda, hendenan ku ta frekuentá pasa den e zona ei. E glasnan a howon kuminsá kibra, bròder. Bin abou. E bentananan. Kualke polis ku pasa einan òf kualke hende ku pasa, èrko por kai riba nan kabes. Glasnan ta kibrá, murayanan ta garna, e lugá ta na wèrki. Djis pasa wak e, pasa wak e, zoom e koi pa nan wak e, zoom e koi pa hende nan wak bon, wak e bentananan aki, wak e murayanan ei. E lugá ta total los, bròder. Imaginá bo ku un dje glas a mester kibra, un hende ta pasa, glas kai riba dje kòrt'é. Ta kiko ta pasa? Ah? Ken ta paga? Awel, hasi algu lihé. DOW, boso ta mira e konan aki? Bo ta mira e peliger ku e lugá aki ta? Ah, DTI, bosonan ta mira e koi? Bosonan ta promé pa sali huntu ku hendenan di depa, wak tereno, wak e lugá su kondishon. E, esun di gobièrnu mes boso ta wak. Bai wak e. Kani banda, pasa den outo pa mira. No bafa e outo, keda sera den outo pa kon kai riba bo. E warda ta na werki, e dianan aki mas glas ta bai kai spat di for nan korta hende. Boso ta kere mi? Bai wak wak di playa, bai pasa wak. Bo ta wak kon edifisio ta. Den e kura, murayanan ta garna, lugar ku sa garna den otro. Esei ta. Pero tin plaka pa auto nobo, tin plaka pa kiko, pa pa ministernan keiro, pero no tin plaka pa drecha warda, no tin plaka pa hasi limpiesa. Ke 650 mil lelo di auto Xiomara, nan por a kohe plaka ei, anto Nan por hasi limpi si dalo limpiesa na warda San Nicolas i warda di playa. Completo. Einan pa hasi limpiesa. Warda, e, e oficina di warda di playa caminda nan trahando awor aki, no? No es un grande, esey, esey mester un, esey mester un, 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 un millón. Over, overhaul completo. Completo, un completo. Esey ta un completo. Pero pa boso tin un bista, hay un bista mas o menos kiko ta kiko. Meskos na ex Interbank caminda tin e departamento di business ku mi trahando, einan tambe mester un atencion rápido, rápido, manera Clarita ta bisa, rápido, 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 rápido. Anto lihe! Ya bo sa. Anto, em, laga mi bisa esaki tambe. Hesus. Eh, laga mi bisa esaki tambe. Laga mi bisa esaki tambe. Em, eh, mi tin ku busk'é kinan pasobra mi tin ku busk'é kinan pasobra ku un partisipashon kinan, un yudando un hende kinan pasobra el a pèrdè su bril. El a pèrdè su bril. Djadumingo, eh, un persona, hende grandi di 70 aña pèrdè su bril. Esei tabata na Arashi, ya. E ta den un, un kos bruin, ya. E ta un Ray Ban. E por a lag'é tambe riba un muraya na Arashi, ya. El a pèrdè su bril na Arashi, un persona di 70 aña, el a pèrdè su bril, Ray Ban. Si, e, e, e por a lag'é na riba muraya tambe na Arashi. Si un persona por a haya bril aki, Yama 563 2432. 563 2432. Lo tin un recompensa y e bril ta hopi importante pa e persona. Ke men por favor ban yuda um, pa e persona ki por haya e bril. Mientras tanto rond mundo nos ta bezig. Nos ta bezig anto bo mira un portret aki con algun señora ta hiba, un señora bieu, un señora grandi, un señora di edad. Conoce? Ken no? Huh? Zuleika, señora grande. Ah, sí. Eh? Sí. Esta na Hulanda. Ela be hiba su yu park. Pa mucha hunga den park. Pero eta clava. Awo que la hibe, no? O sea, awo que, awo que ta ora di bai den hiba mucha hunga den Tardi. parke, atari, na Hulanda. Pero bo mesa empohera e noticia. Ante ora e wak portret aki ku bo pone pa bo aki. Check un rato. Em, ora ku por. Eh, eh, kon e ta wak su Enfoke den. Auto aya na Kikkerland. Na Kikkerland. Kikkerland. Na Hulanda. Na Hulanda, ambo. Na madre patria, ambo. Mirei. Nechi. Den su auto. Ambo. E auto kar ta kore bou, wak e auto. Auto bon. Gai take care bon di dje. Si, gai ta kore bon auto. Gai ta take care bon di dje, no? Tremendo. Na Aruba ta kore un Carioca. Aya bou ta kore den SUV. Asina ta bale la pena. Lis balise bo ta famia rokachon. Famia show. Ah, laga sa. Pero asina ta na Hulanda. Wak e auto por mi esa enfoke. Pero shownan, den tur e stress aki, mi kier bo prepara pasobra tin bon kos na kaminda. Prepare pa mi aki pasobra tin bon kos na kaminda, anto abo mester tei. Anto mi petishon pa abo ta pa despues mi ntende gritamentu ku yoramentu ku mi haya teken, bo tin un warda einan, bo tin un kiko. Esaki tin pa bo dia 27 i 28 di augustus, otro luna. Pero mi ta kanta bo delantá kaba. Bai buska bo teken trempan, si no, bo ta keda afó. Mi ta bai konta bo kos. Mi promé freino tabatin masha miedu mes den skuridat. Pero dia ku el a wak mi sunu promé bia, hahay, el a gusta skuridat haña miedu di klaridat. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa komedia. Ata e interkambio kultural humoristiko entre Aruba i Kòrsou ku e komedia di Pachi Damun titulá Basora Bieu ta bari mihó. Un harimentu te lora bou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage ku su bròmer, un tumbista! Djasabra 27, djadomingo 28 den Kas di Kultura pa ocho or di anochi. Mai rel, mai e ke subi sinta riba koma rel ento subi dushi. Buska bo entrada pa unicamente 35 florin na Citgo Boulevard y Citgo Essoville y percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esey ta nifica cu ta harimento garantisa tin. E wega yo no djawendia no ta kana huma ka ah bebe Hennessy hunga ba drunk e saka e koita ah no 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 wega e grandi no e no papia ku bo sniki Como ke men? Como ke men ta laf? Ey mira ki ora nos dos ta riba cama no ke kai ta papia cu mi no. Dushi, Dushi bo ta sinti bo bon? Dushi bo ta comodo? Ha? Dushi papia ku mi no, pa mi drenta second speed lagi kier. E hopi dushi, bo tende? No, yo ka yora djawe dia no. Ey, ni den kombersashon, mi ta mira un futuro ku nan. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho. Despues cu el a bin cune, el a hunta su dede den salu, laga su dede keda tur blanco di salu, bol di galiña asina aki, hink'e den galiña su atras. Hink'e awor di mes paden e ta moli no, hink'e anto el a pone galiña abou. E salu di mes ta kima e galiña, e ta kere ta webo ta bin afó. E ta kore un koreto su neshi, anto e bo bisa na su neshi tambe. Esei ta taktika di e basora bieunan. E setting. Ah, bai buska den setting. Pero mama compra den basora yong tin ta cana bay bin bo ta cana pompa cu basora bieu gasta bo ta cobra pension ta pompa. Mama basta bo ey bo ta para e cos ey awor aki ok cera bo boca mi no ke tende nada mas bo ta para e relacion ey awor aki ok anto mi no ke tende nada mas un palabra mi ta papia si bo no parenda bon bo ta parenda malo ok e dicho. E dicho. E dicho! Busca bo ticket. E dicho! Aya na Citgo. Suegra rabia, pasobra yerno ta mas bieu ke suegra. Ujú, la rabia. Un gai bo mesa, un gai yega ku su bril, ku su su sport bike, ku su kabei mará, sta di rasta nan aki ku su helm riba kabes, pone fever, wutetetetetetete, dilanti di kas. Suegra di, e nan, ah, si nan, mi tambe ta bai train kore brommer. El a bin pone fever tambe den Cas di Cultura di pone pa bo. Humba ta bay bolta den Cas di Cultura. Asina ta busca bo ticket trempan na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, reserve. Paso e ta bay bira sold out. Mi ta canta bo dja bo caba. Citgo Boulevard, Citgo Essoville. Bay busca di bo y reserva bo lugar pa asina bo ta den djasabra y djadomingo 27 y 28 di augustus. Shon, nos tin mas informashon pa bo, pero promé ku mi bai na e parti ei, mi ker djis bisa bo ku Ecoson Aruba, Tanki Flip 4 A ta warda bo pa bo bin ser un deal ku e panelnan solar. Nos ta finansiá bo i nos ta prepará tur kos, instalá tur kos ki ready. Ke men, bo ta haña un kos instalá kompleto ku keuring di DTI, tur kos instalá i despues di seis luna bo ta kuminsá paga. Esei ta e servisio ku nos ta duna bo na Ecoson. Yuda bo spar ku panelnan solar. E plaka ku bo ta invertí na koriente, gasta na koriente, bo ta bai kuminsá gast'é, bo ta paga i despues di tres, kuater, sinku aña ku bo a kai paga, e bo tin un garantia di bintisinku aña, tin ka den bo kontrat tambe. Anto e ora ei bo no ta paga koriente mas. Un krenchi ko bo ta paga i bo ta spar einan hopi plaka di loke bo tabata usa na koriente. Esei ta danki na Ecosun Ku su panelnan solar marka Yenko. Yama nan 592 21 87. Switch pa panelnan solar. Ecogas tin bo bòter di gas. Sí, e bòter chikito. Awoki nan a man'é koe merkado. Anto na Tanki Flip bo ta pasa drive thru, paga, nan meta saka e bòter bieu di bo tur sushi na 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 zeta. Anto nan ta na bo un yen geverf limpi Pa bo bai kuné. Ya bo sa. I si bo tin negoshi, restaurant òf bo sa kon, pa uso komersial, nos tin tanki di gas ku nos ta instalá, anto nos ta bin yen'é pa bo tambe. 592 7292. Anto suplementonan pa kontrolá e bo hormonanan, esei bo ta yena Gianni's Nutrition Center. Bo vitaminanan tambe, nan tin un multivitamina ku ta bin den un paki. Anto bo ta haya 30 envelop chikitu den dje ku e vitaminanan ku bo tin ku bebe tur dia. Yama dal di mi kaba we, ah, pa bo sa. Anto bo ta yena Gianni's Nutrition Center den Hendrikstraat. I tambe pa e hende hòmber ta importante pa bo usa e tipo di vitaminanan aki tambe i asta personanan pa kuido di prostat. Airtec tin bo airco. Airtec tin bo airco. Yama nos. Ey, mañan mi ta bisa bo un cos cu ta na caminda di Airtec. Pero si bo ke bo airco, nan ta bin delivery pa bo. 592 25 40, 583 99 4 4. Nan ta bin delivery ora cu nos yega y ora bo ta paga. Esey ta Esey ta cu Airtec. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama nos mesora. Nos ta bin documenta e accidente completo, saca potret, tuma informacion, pa ora bo yega na e seguro di bo vehiculo, tur informacion ta ey. Esey ta danki na e trabou cu un seis sinku ta haci, forenses cu bo ta yama nan ora bo ta envolvi den un accidente. Ya? No lubida. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Esei ta Smart Systems Security. Alarma pa kas, alarma pa negoshi. Kamera pa kas, kamera pa negoshi. Tur esei nos tin pa bo. Nos tin patruyanan ku ta riba kai den mardugá, abo no tei, etc. Alarma aktivá, nan ta yega mesora. Yama nan awe, 588 4259. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema ku bo dak, e ta ronka, e ta pasa awa, esaki, esaya? Awel, 741 48 dies, 741 48 dies, i nos ta yuda bo pa drecha bo dak, traha dak, kita dak, pone dak. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Bo bo ekiponan pisá pa move container, pa hasi limpiesa, etcetera, etcetera, bo ta haye ku Atco Heavy Equipment ku tin e ekiponan pisá pa yuda bo ora ku bo tin ku rosa tereno i tambe lastra container. Blossoms ta habrí tende di sinku or pa dies or. Sí, bin kome ku bo famia i pasa ratonan dushi i nos ta deliver tambe. Yama sinku ocho seis tres tres ocho ocho. I si bo ta bai biaha, no ta problema, pasobra mi kier a bisa bo ku Fast Ticket den Branch ta bende bo bo ticket. Bo ta kai sinti serka nos, nos ta yuda bo ku bo ticket pa asina bo bai biaha bai unda ku bo kier. Esei ta e servisio ku nos ta duna bo. Pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard, einan e ofisina ta di Fast Ticket den Branch. Bo ta bin, nan ta duna bo un bon servisio. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, nos tin avionnan ku nos mes ta bula ku e avionnan aki hiba e karga i dokumentonan pa bo. CarQuest Tambe ta ei pa bo. Bo ke service bo auto? Awel no ta problema. Nos tin azeta, oil filter, pito pa auto, bombillo, tapijt, wiper. Tende, nos tin personal ku sa kiko pa bende bo. I esei ta na CarQuest. I si bo tin un auto ku ta para, un vehíkulo, bo no por haya piesa p'e na Aruba ningun kaminda, awel ami ta informa bo pa bo pasa bishita CarQuest. CarQuest ta keda na Piedra Plato 23. Anto einan bo ta haya tur bo piesanan, nos ta manda order di piesa pa bo i nos ta buska e piesa, tres'é pa asina bo vehíkulo por subi kaya bèk. Esei ta CarQuest ku t'ei pa bo. No lubidá, ate aki wak un bunito lugá ta, ha? Laga nos sigui pasobra awe ta tin konferensia di prensa di partido red. Partido Red Democrático ku su lider señor Ricardo Croes. Anto tambe señor Rudy Lampe tambe ta parti di partido. Pero, pero, e homber no ta contento. E homber no ta contento. E cua parte sa prome compra? E no ta contento. E ta... No, cua, pero ke pregunta di, di Hilario, Hilario su pregunta ta pone cada biaha Ricardo flip. E ta pone flip. Ban pone e pregunta mi ta kere di Hilario. Hilario di cu nan, pero shon, di con ta ata, bo ta ataca mep cu avp so? Pasobra mep abo mes A zorg pa nan keda tres aña i mei promé ku nan a tumb'é pa motibo di supuesto por, ya, pa motibo di e lider di por e tempu ei ku ta Alan Howell. Pero promé ku esei, abo a tolorá nan, tolerá nan, tur tempu miéntras ku nan a tuma bo hasi tur tempu, Ricardo. E ora di e ora ei bo a ta ataká avp, bo ta ataká mep, pero bo no ta ataká ningun otro partido, ningun polítiko mas. I bo a boká den spil pa bo ataká bo mes. Pasobra abo ta un dje kómplisenan di e desaster ku nos tin awe na Aruba. Pero laga nos skucha kon e ta kontestá e pregunta di Hilario ku na mitá kaminda Hilario a kohe su tas, dobla i bandoná e reunion. Pero nos ta pas'é, Ricardo, tempu ayá bo no ke papia ku nos, bo ta kòrda hasi pamparia, fanfaria. Nos ta bai pa konferensia pasobra nos ta mustra bo ku nos ta profeshonal i nos tin nos programa i si bo gusta laga nos tin nos style. Anto esaki pueblo ta wak. Esaki pueblo ta I no style un ta traha pa bo. Juist. No style ta traha pa e pueblo. I no consumi bo alma cu no style. Pasobra si bo ta consumi bo alma cu no style, bo tin hopi aña mas pa bay consumi. Dal un cos bo relax. Dal un cos, relax bo curpa, hinca bo curpa den un huma blauw, anto trankilisa bo, trankilisa bo, chill bo bil. Pero ata Ricardo rabia cu Hilario aki contestando bo mesa rabia rabia. E bèrdat ta ku mi no a tira krítika den direkshon di señora Evelyn Wever-Croes, lider di mep, i señor Mike Eman, lider di avp so. No, ta bèrdat. Ma kabi menshoná di entre otro lidernan polítiko ku ta biba na Malmok. Kua lider polítiko ta biba na Malmok? Señora Marisol Lopez Tromp ku ta wak spiritu den parlamento. Señora Marisol Lopez Tromp ku dos aña largu a sostené su lider Otmar ku a kabi bai será sali bèk. Pasobra pa dos aña largu e mira niun spirito, pero derepente ora señor Otmar a wordo avisa na september, ey bo ta bo investigacion, el a baha na awa, boso tur ta corda e reunion di 2019 november caminda Marisol ta ta para firmemente tras di e ley di Serlimar anto el a costa mep un asiento. No, mi no a ataká lider di mep so ku avp so, no. Bo ta kòrda mi a kabi bisa di lidernan ku ta heredá negoshi di famia? Ta kua lider polítiko ta esun ku ta kore ku yate bai Venezuela? E kos ta ku mi no ke menshoná nan nòmber, pero dor ku bo ta puntra, dor ku bo ta kere ku e momento ku un polítiko ataká e partidonan aki kier mendi ku bo mester kidó pasobra ta ku nan so bo por forma gobièrnu, bo ta faya. So e pueblo aki, despues sa un rato, pasobra e pueblo aki ora ku e lanta for di e echo ei, di e awakati putrí ei ku tin e pueblo aki masakrá i e kumsa vota en bèrdat ku rèspèt pa su voto. Ku rèspèt pa bèrdat. No e bèrdat ku e ta tende, sino esun ku e ta mira, esun ku e ta biba. No bin achteraf, despues di e echo ku Rita bai kas, bin bisa señor Lampe kon bon su maneho tabata ta. Ora ku bo yu ta kitá fe skol, ora ku supsidionan ta kitá, e ora tur hende ta kore bin bati, ai señor Lampe, mira kiko nan ta hasi ku nos. Pabia ta boso mes a vota pa nan. Esei tambe nan a bisa nos den mesun rosea. Keme ora bo hasi un pregunta pretendiendo ku ey kidau bo ataká otro partido politico nan vooral e grandi pasobra ku bo tin ku kòrda ku ta ku un di nan bo tin ku sinta forma gobièrnu laga mi bisa bo esaki ya m'a sera akuerdo ku un diabel kaba anto m'a sali ku e blarnan m'a siña e siguiente biaha ku mi firma ku un otro diabel mi ta bisti mi paña di asbèst. Señor Donker, loke mi ta kere ta bon ta pa bo hasi e preguntanan aki na gobierno. Manera bo ta bisa ku tin sierto pregunta ku bo tin ku hasi na gobierno, hasi nan e pregunta aki pa mi ora bo haya chèns. Kon por ta posibel ku bo por a yega subi e presupuesto di onderwijs ku mas ku 10% despues ku señor Lampe a traha asina duru pa bah'é? Kon por ta posibel ku bo yega benta 40 miyon na diensten en goederen pa bo por biaha kome na grandi pasobra tin minister ku ta kome tur dia na restaurant? Bo ke bisa bo kenan ta? Tur dia ta kome den restaurant, wan ta purba tin kuminda, hal'e pone en banda pasobra te ta pag'é. Pero tur dia ta kome den restaurant, ok? Pero abo por kome di baina bo ta kome na kas. Beetje laat hè? Ja, ja, Mustard ja. na de maaltijd. Bo ta tin un chance, papa. Bo ta tin un chance. Bo para tur e koi, pero bo a gosa, bo a djòdjò ku nan. E pidi bo tin ku bisa. Bo a firma ku diabel, bo a atmití, danki Dios, a tuma bo un aña bo Ainda bo atmití. blara na bo atras? Bo a atmití ku bo ta kana tur na blara na bo atras, ta bon, nos tambe sa esei, pero nos ta bon, nos ta bon ku bo atmitié. Pero bo falta atmití ku bo a bai kasa ku diabel i awor bo tin pa keda stek I ku bo a nan. tolerá diabel tur tempu. Tres aña i mei bo a frei ku diabel. Anto nan ta habo ku bo tin muri, pasobra diabel ta mata bo. I ta pa baha gobierno, ba menasa, ba bai gobernador bai yora ku di baha gobierno, pero ta mep a baha gobierno riba lomba di Alan Howell I ora wak ku bo ta morto kaba ta. di partido por, pero abo tambe nan mata den proceso. Pueblo a bisa bo ku bo tin muri politikamente. Abo bon bo rabia ku nos, taba mata pa kurpa, ta ami ku Speed a bai firma ku mep anto, taba firma ku mep. Pero oki bo ke pa nos yuda bo drecha bo nomber. Ba come cu nan tur tempo ta bo tamba come. Abo bo tamba di hel come riba custia. Bo tamba come. Anto abo na mester zorg pa comida special. Pisca bo mesa bo ta rasta style. By the way ma wak bo cabey di den style aki bo pa straight bo cabey rasta tambe. Segun mi ta straight bo dia por traha di dje pone un rato pa nan wak. Wak e cabey ruman e ta mane straight e cabey Paskel. Si. Wak e ta mane e rasta hair mas. Ah? El a vlechte. El a vlechte. Eh, pone un rato pa nan wak e. Mirei. Eh, eh. Ma kere bai straight ese ka Clyde. E kabei. Pero anyhow. Pero awor ta rabia ku Patrick ku Speed. En bes ke rabia ku Evelyn Wever Croes ku a kore kuné, awor ta parse ku tur problema di politica ta end up riba e mesa aki di Enfoke. Enfoke. Ta nos ta e Problema di politica na Aruba paso nos ta papia e berdad. Y manera boso sa tin un proverbio, un dicho na papiamento ta bisa papiador di berdad no ta haña stoel. Pero danki na Economic Center nos tin tres stoel masha Ruman dushi. anto stabil. Ma como mande? Mira aki, nos a sinta dushi di biaha nos kende landa bo ta wak nos noticia di djesor pa dosor. Bo ta wak di biaha nos a bai te dos ora i mei, pasobra e stoel ta dushi no. E stoel ta dushi. Esaki ta mas dushi pasobra di parlamento. Pasobra di parlamento ta pueblo ta disidí ki ora Ki ora bo ta den e Òf jump. Evelyn tambe, pasobra Evelyn a disidí mand'é promé ku ora. I ta bai bolbe así. Ruman, anto esaki ta konta tur loke bo bosnan ta mirando kinan no, rais, tur loke bo ta skucha hòmber ki grita, mañan bosnan tambe ta na mesa ora ki baha e gobièrnu ku bosnan keda afó. Si boso no actua, si boso haci mesco cu Ricard a haci di tolera, wanta, esaki, ala, ta bon, boso stoel ta dushi, eyden. Ora Ora ku tin blar bin. Ora ku tin reunion ku mi, nan ta pasa fo'i trempan, ki bo ke kome awe? Bo ke stoba? Bo ke hasá? Bo ke grill? Pasobra ta papia ku nan ta kome por nada. Bo tambe kome por nada den parlamento, shon. Ora tin reunion, fo'i trempan nan ta pasa wak ki bo ke kome, ki menu, nan ta bin ku menu pa bo. Ta asina ta bai. Apart ku bo ta bebe kòfi, kome buskuchi, kome. Bebe refresco. Kos, malta, tur kos bo stia den. Pero ban skucha e zundra no. Laat mi sinti un rato. Nos ta e úniko notisiero ku nos a permití bo zundra nos den nos notisiero. Pero dal bai ruman. Dal bai. Zundra nos, zundra nos. Pueblo ke wak bo. Zundra nos, pasobra si nos ta pasa akinan niun otro medio hende ta mira tòg. Ricardo, zundra nos, zundra nos, zundra nos. Media tin un poder asina grandi pa disidí kiko e hendenan efó ku ta ménos interesá den buska informashon riba nan mes ta gusta wak un farándula manera 24 ora kaminda entre otro Speed ku Patrick ta buta yen ambiente kon ta trahe kosnan di di Evelyn pero no ta trahe niun di Mike pero e media e pueblo no ta ripará ku ta un media komprometí ku un gobièrnu bèrdè. Pasobra ku bo ta sinta skucha personanan ku ta usa nan medio di prensa pa sirbi partidonan polítiko bèrdè bèrdè, laga mi wak bon den e kámara, por tanto pasa e pida aki tampoko. Te la Te la pasa! Pero pueblo ta skucha nos tur merdia ku nos ta bisa kon manera ke ta nos ataká avp tambe, nos ta bisa ora avp i mep, nos ta bisa tur. I nos ta pasa di tur hende bon kabi mira Alvin Molina. Ta mep ta avp. El a bai bati na port di avp prome ke el a bai riba list di mep. Pero nan no tum'é. Ta un otro kos. Pero ta mep ta. Ata Ricardo Croes bo kabi pasa. Mep ta pasa regularmente nos puntra puntra Edgar Si bo a Brown. pasa nos a pasa bo awe nos a pasa bo trobe. Nos a bole pasa bo. Conferencia tin dos ora pasa. Ke men nos a bin bo conferencia di prensa. Pasa bo conferencia di prensa y tok bo ta zundra nos. Tempo cu bo ta den parlamento nos a busca bo, ke papia. Ke men tela Aruba cu di gobierno ta pasa bo. Ah, awor ta pasa bo mas. No ta pasa bo mas. Bay wak na e otro medianan di gobierno, di mep, wak ta pasa bo. Ta pasa bo. Nos ta pasa bo. Y si ka nos bo ta garantisa cu nan ta wak bo. Miles di hende ta mira bo. Si ka nos. Pero nos ta pasa bo. Y by the way, Y bo mag, y bo mag zundra nos, pasobra nos ta habri, nos ta zundra bo bek. Nos ta keda bisa bo, Ricardo. Bo no mester, oh, bueno, sorry. Bo por a casa cu diabel, pero na momento cu diabel saca su huña, bo mester a para manera un homber. Eh. Ora El a cu. grawata bo atras, bo a gusta pa keda nan. Ora cu señora Lejuey a sali fe mep, abo a haña yabi. E momento di abo mester a step up to the plate. Bo no hacié. Bo no hacié. Ey, ba strike I tres m'a bia. bisa bo, Ba i mi, strike tres bia. i m'a bisa bo, i mi ta corda bo awe. Pasobra ami ta tey. Ta N ta redo ta skucha mas skucha. Ami pará dilanti kabinet di guverneur, dilanti ofisina di kabinete di gobernador, mi ta ta pará einan banda di señor minister, tempi minister Marisol Lopez Tromp, ta tin un persconferencia dilanti di kabinet di guverneur bou di mati Watapana, mati Queen, banda di e museum, Willem Drie Toren. Ta nos ta keda un nabespreking ku un par di hendenan. Abo pasa na pia bai i ba bis'é kiko mep a kabi papia di dje. Mi dilanti. I bo a bis'é, No worry, mi ta para duro ku bo. Su mañan, otro mañan, bo bai den parlamento bo laga Marisol Lopez Tromp kai. Ke men pa mi, bo no ta un hòmber di palabra. Bo por bini den persconferentie zonder tur hende bisa ken no tin palabra, ken man, een man een man, een woord een woord. Ami ta bisa bo, bo no ta un man een man, een woord een woord, pasobra bo tin dos kara. Ya pueblo conoce bo caba, ruman. I pueblo tin bo dor en dor. Bo no ta sirbi mas, bo ta out. Juist. Prome cu prome cu bo den parlamento, prome cu eleccion e tempo ya bo por a monta bo show bon bon, mane bo hacié den e conferencianan, den e reunionnan, den e reunion publico, debatenan cu ta tin. Ba bo ta ta bula ke cone, bo ta bo mesa bo ta bin hyper hyper. E Bo ta tin solucion pa tur cos. Wel, despues bo bay parlamento, e ora bo demostra e real Ricardo. Abo pa sali for di ka, pa sali for parlamento, ba bo lo cambia atrobe. Bo comprende? A otro no mester binticuatro ora. Y by the way. Cuater aña largo bon ke papia cu binticuatro ora. Pasobra spita si bo un pregunta dia ba ba forma gobierno spita si bo pregunta nan. Pasobra ba core campaña ba bisa cu bo ta limpi di droga, bo ta kiko, bo ta kiko, bo ta kiko. Asi bo entre pregunta dilanti kabinet guvernor by the way. Y ba admiti, abo admiti cu bo ta usa droga. Awel Ku ken bo ke rabia bo? I si bo puntra mi mañan, mi ta bisa bo meskos ku mi ta sigui, mi ta usa, mi ta huma. Bo komo Ah, Bo bo gaña admití. hende. Bo admití ke men nos a tuma bo. Ki bo ke hasi bo? Nos a pas'é. Pero bo ke rabia ku nos, paso bo ke rabia ku Speed, paso abo a kontestá Speed ku bo ta usa droga tur dia. Kon, awor ta bon. Ke men ta Speed, mi ta kulpabel ku bo tuma marihuana. I by the way. Bo ta bisa ku si ku nan ta bon traha ko di Evelyn pero nan traha di Mike. Shon, nos ta traha. Nos ta traha. Nan ta traha di nos mes. Bo ta mira nan traha di nos mes ta baila manera dos baka. Poko dia nan pone un ta mi ta baila atras afo mi sa kiko. Bo ta kere nos ta traha? Bo ta kere ta nos ta traha? Jackie. Pero anyway, nan no ta traha di bo pasobra wak Evelyn ta bende, abo no ta bende. Bo ta ou di politik ruman. Ruman, di e gobierno a bai, bo lus a paga. Kla. Politiek the end. Bo por tene no un persconferencia, bo ke bo tene un tur tur siman. Niun hende ta wòrdu Anto kubri. by the way, nan de paga esun di Raiz tambe, nan ta bai aki. Asina E ta lus bai. ku bira flou kaba. I kòrda un kos bon Ricardo, ba bin haña nos i ba bai laga nos. Kucha bo kiko abo ta bisa bo. Bosnan politico nos a para mira boso tur bin y bay. A nos tey ketu bay pasobra nos no ta depende di politica ni di ningun partido ni di ningun gobierno. Nan tur ta zundra nos pero nan no por sin nos. Facil toch? Nan ta rabia eh eh cada bia Edmond tur siman Edmond papia nos ta cobra un miyon mas. Tur siman ta subi espe ta baha. Niun hende ta wòri kuné ruman. Pasobra ta su ruman a bai será pa korupshon den loto. No ta nos a bai será pa korupshon den loto. Ey, nan a traha un contrato, brother. Mi ta lubida, no? Asina Waterdicht. waterdicht, no? Ku si nan mester kibra e contrat, nan mester pag'é mei miyon florin. Asina mi hues a kohe un pines, pim! Rebentá su blas. Rebentá e blas. Mand'é kas sin niun sèn. Sero Ante florin. e hendenan ey ke rabia ku nos awe, pasobra Demasiado hende ta skucha nos, demasiado hende ta sigui nos. Pasobra nos ta bisa e bèrdat. Nos ta bisa e bèrdat. Niun otro medio no tin, no ta durf. Pasobra bosnan, Ricardo, abo ku Mep ku Otmar, tempu boso tabata kasá, bosnan a bai kumpra tur e medianan. Kumpra tur e medianan. Anto p'esei bo ta rabia awe, pasobra boso a kumpra nan i awe nan ta bin bo perskonferensia. Nan ta bai di Mep so. Bo wak kon mundu ta? Bo wak kon bida ta? Ey, Teleruba, Teleruba. Marco, bo ta ei? Ey, te luego bai bai. Bo no beni mami. En e conferencia Di red. Ricardo. Te wa Wak e microfoon. Te wa ye Rek e microfoon. microfoon. Te wa ye microfoon. Ah, si te ruba tei. Bai wa senta paseo e nochi. Bai wa Diario da tei, anosa tei, diario da tei, o sa si diario da tanto bal. Jesus, ta kwa seta e a news. Seta seta kwa? E Arubiano. Ah, Jesus, seta kwa seta seta hopi chiquito. Ja. Jesus e Awel, hermano, nos a pas'é. Nos a pas'é, oké. Un hende wak bo. Awo, tin hende ku por ta ta kere bo, no? E ora ei, nos a pas'é, nan a kere bo. Ke men, ya bo sa. Pero, Así yuda bo gaña un pueblo un tiki mas. Shonan, bo tin un koki nan urgente? No, no, wara. Oké, wara. Mi tin un koki nan. Aki rato, paso ayera, nos a pasa, paso Mi tin tur e kona, no? Nan ta elogiá di skina pa skina. Delastu ministerio ta elogiá Ròkò, pòtrèt, hende pará. Nan tur ta elogiá otro. Andy, Loto, Kiko. Awèl, aki rato. Dikon boso ta elogiá minister president? Elogi'é no, elogi'é ku el a bai kontra Hulanda ku nos ta bai un kabei. Elogi'é, bis'é pabia en djogo kaba. Djis aki rato mi ta mustra bo. Prepará mi ta mustra bo tur e pòtrèt. Bo sa ayer nan bai saka pòtrèt na brandweer. Anto tur a kuminsá elogiá otro. Si tur e post ei tambe bo mustra bo, pero un kos nan no a mustra bo. Pasobra e mi ke segun mi Monchi a bai hasi propaganda pa Pif Paf, pero awor mi ta mustr'é na unda e bòter ta skondí den e outo di brandweer. Pasobra tin mas kos. Djis aki rato bo ta bai tende. Promé ku tur kos, shonnan, Tende, abo ta un hende di famia, bo tin bo yu, etcetera, bo ke bai un lugar nechi, dushi, pa bo come, pa bo wak un movie. Bo ta komanda kibi men? Mainta bai bebe un koffie na Starbucks. Na Gloria bo tin ku bai, shon. Na Gloria. Den temporada di vakansi, tin movie, ya, hiba e muchanan, laga nan bai hunga na Stay and Play, Ku tin lugar pa muchanan hunga, bo ta kome pizza, tin lugar pisa pizza, bo tin PF Chang, bo tin Olive Garden, bo tin bo tin Lettuce Eat, lugar pa muchanan hunga manera bo bisa bo, bo tin ice cream, hermano bo tin sizzle, brother PF Chang tin catering tambe, hasi un pedido y si bo tin un lugar kaminda bo bo tin hopi trahador bo ke hasi un nan tin auditorium kaminda bo por duna presentacion, Tur esei ta parti di loke tin aya na na Gloria. Un rato ku famia, pasa momentunan dushi, un lugar kaminda bo por hasi tur kos. Kome, entretené i sali kontento despues di un rato agradabel, inolvidabel huntu ku bo famia. Tambe Aruba Bekwin Lottery ta kaminda bo mester kumpra bo katochinan di dos, tres i kuater sifra ku premionan bon pagá. Bo wak e logo di Bekwil, drenta ei den, kumpra bo numbernan pasobra bo gana, bo ta kobra sigur i bon kobrá. Atco Concrete, Santo pa basha, santo pa pleister, santo. Tambe nos tin bloki di diferente tamaño. Bo ke traha un bon kurá? Nos tin bloki di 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 kuater, bloki di seis. Tur e blokinan aki nos tin. Nos tin pavers pa drecha bo kurá si e nechi, ya. Nos tin nos trucknan tambe ku ta bin te na bo adrès pa hasi bo entrega. Esei ta Atco Concrete. Ecotec, baki sushi pa kas i pa negoshi, nos tin nan pa bo. Medio ambiente nos tine na pecho. Yama nos awe pa Ecotec duna bo e servisio. Tremendo servisio Ecotec ta duna. Creciendo na cantidad di hende cu ta haci uso di e servisio di Ecotec. Hasta mas truck nan a haya awo. Taco Bell tambe ta ei pa bo. Hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, chalupa. Saborea di bo, bo burrito, bo quesadilla. Bisa tur hende subi den auto, ban Taco Bell bo ta wak con contento nan ta keda. Esey ta come sabroso, come dushi, Taco Bell ta warda bo den vakansi ki. Henter famia ta pasa un rato saborea un Taco Bell. All to car tambe ta ei pa bo. Autonan eléktriko, mobilidat eléktriko kompleto ta na All to Car bo ta haye. Autonan di koriente, auto, bisikleta di koriente, scooter di koriente, tur esakinan, stepnan di koriente, All to Car ta warda bo. Bishita nos, nos ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba aya na All to Car. Anto Ultimate Landscaping tambe ta ei. Sí, nan tin mata pa bo drecha bo hardin, hasi un nechi hardin. Nan ta yuda bo, konseha bo, bende bo vitamina pa bo matanan, pòchi mata bunita. Tur esei ta parti di servisio di Ultimate Landscaping. I e muchanan Ta bo chèns. Bai kontrolá bo boka, bai kontrolá, bisa bo mayornan, Mami, ami kier bai hasi un kontrol di mi djentenan. I awor pa e temporada aki, e kontrol ta grátis. Grátis! Esei ta na Dental Solution. Dental Solution tin un kontrol grátis awor aki ariba e djentenan pa e muchanan. Ocho pa sinku. Un control gratis. Y si nan constata algo, nan ta bisa bo e ora ey, mayor, esaki, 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 bo yu tin un djente kinan cu tin un buraco, ta bon pa yene, e ora ey esey lo tin un costo. Pero nan ta haci un control gratuito den e boca di bo yu den e temporada di vakantie. Probecha pasobra e ta on. Cinco ocho cinco, 32 55, cinco ocho cinco, 32 55, pero nan tin un celular tambe ku ta 592 9398, 592 9398. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Kòrda pasa kampion, buska bo pargo, bo piská kòrá kòrtá na mochi ku ta fresko fresko, bo piská di plato, ya. Bo brazí i tambe bo mahi-mahi dorau. Nan ta bende bo piská fresku na Kampion. I tambe bo ta haya e pan dushi moli moli ku bo mustra bo wor. Pasobra bo ta wak e, el a bai cheki riba na frete tambe. Nan a kome kompleto. Teodoro no? Teodoro a bai, ami ta komprondé. Duna laga pa otro tambe no Teo. I i e siboyo pika tambe ta ei na Kampion. Pero nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra manera bo bisa bo. E mi tin wara mi kolega bin bek pa kuminsá mustra bo algun imágen ku nos tin pa bo en kuanto e brandweer pasobra mi ta kuminsá mustra bo kon nan ta elogiá otro. Un ta ey tene aki komunikado ayer bo wak tur parlamentario manda komunikado riba brandweer. Pero e koe boso mester bai disidí den bintikuater ora paso ami lo ta haña ku mester pasa tur. Un por ta sinti Pero ma bo ta doño tambe. Sí, bo tin Bo por disidí bo tin bos? No, bo tanto parlamentario, cada un ta manda bisa pabien na e, pabien na e ministro, pabien na ki. Tur ministro elogia otro. Elogia kiko, mi ruman? Kiko, kiko bo sa logra? Endy Croes, oh, pabien paso el sa kibra e contract cu lo. Bon kibra e contract cu lo, bo ta gañando pueblo. Awoki bo ta cuminsa haci e negociacion y lo ta pone abogado riba bo caba. Kimen no ta berdad ki bo ta papiando. Bo tin intencion di kibra e loto, Bo mira abogadonan ku ta den e team ya bo sa kaba ken ta su tras, bo mira abogado di Modic, bo wak Anthony Ruiz, bo sa taba ken Anthony Ruiz a bin. Bo mira abogado Ellis, Scheper Ellis, bo sa ken a mand'é. Andin Baker, check pa ken e ta trahando. Hallo. Bo ken bo sa kier ta payaso nos ta, nos konosé e wey aki mihó ku bosnan. Mihó ku boso tur den. Ke men nos sa Dòmers goed, goed kiko boso ta bezig kuné i boso no ta bai logra. En todo kaso, no ta tin ku tin enfoke. Boso por sigui purba kana e kaminda legal, asi Marco tini. Dice bisa Marco si tini. Es in 2013. No, pues e tabata, e tabata, e tabata, e tabata politico, no? E tabata dice aki? Si, no, mi ta traha un soko peo, eh? Si, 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 no, ya, ya, ya. Ay, Dios. Ya. Veremos ki. Si, anteori nos ta bezig ta siguiendo di cerca um, kiko tur. Boso ta bezig kuné. Awor ta bisa, pabien na Rocochon. No. Tende, duna honor al berdad. Por eso un parlamentario minister felicita eh, Lo cual cu Rocochon Xiomara cu ta Glenn. logrando awe na brandweer ta cos cu mi amigo Andin Baker la cla caba. Porque mescos cu bo ta critica Andin, Bo tin ku bisa kon manera ke ta kaba. E kende e truck nobo ta Andin Baker a sinta ku e sindikato Simba kuminsá regl'é. Por ta Rokochon a yega na ultimo mester pone su firma pasobra e kos ta kla, falta un PO. Pero no bin bisa ku ta Rokochon. I si e president di Simba ta sinsero, e ta bisa tambe kon tur dia e tabata message Andin seis shete bia pa dia pidié pusha, pusha, pusha i ta mesun Andin Baker a pusha. Ku awo un ke otro pasobra den gobièrnu e molina di ambtenarij ta bai hopi slow, ta bai ta bai lento, ke kon a keda kla awo oke pero bo tin ku elogiá Andin si. Pasobra kos ta malo di biaha bo tin riba Andin, pero e konan ku el a regla laga kla kasi kla ku abo bin haña kama pa bo drumi riba dje, esei bo ta bisa. Anto mi ta esei sinsero Awo di mientras tanto Rokochon. Xiomara Maduro ta felisitá ta felisitá Roko. Rokochon. Aha i kuerpo bombero Ku tur invershon hasi na bienestar di Aruba awor nos nos bomberonan ta mihó ekipá pero ok esei ta un wak e potretnan tur hende nan a pone para banda di truck nobo un truck ku ainda no tin ekipo pa sali kaya abo a mira e truck aki riba kaya? Lunas na Aruba. Aruba abo a mira e truck aki ariba kaya ta paga kandela? No! Anto bo ta pone nan hasi show pone bombero para rond di bo Ku e sindikalista hasi show manera ta gran kos. Ròkò, e trùk ei ainda no a sali kai. Despues un ta basta, ata Glenbo Cruz tambe ta sali por un post pa felisitá Ròkò. Nan ta riba un kampaña, bròder. Wak kila skibi. A ser grandi ariba nos wak pasobra bon, 46 aña nos tin, nos ta mucha mas manera Elvis Chingashu ta bisa. Hende grandi mi ta. Nos ta felicita y gradici mi colega, amigo Amigo y y ruman, ruman. Rocco Chong. Ora bon, amigo y ruman. Ba lubida e bisa cu Rocco Chong a manda bo un carta, un cayente, ah, cu ta e, e, e adviseur di Ministerio Publico ta traha pa Rocco Chong a scribi e p'e. Candela ta paga, ruman. Awel e guy mand'é un carta, un bom riba e bainanan cu ta haci na aeropuerto y nan cu, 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 cu yasa. Esei tambe bon skibi, amigo ruman. Ora ku ba manda un karta di diesnuebe bladzijde pa pa Yasa, pa nos amigo Andrew Ho, ta pa Rokochon e ta traha. Pa ke ken bo a kere duna e opdracht? Pero amigo, ruman, kolega, ey bosnan ta show ruman. Ey bos Bosnan ta show, show. pero bos. Pa no bisa mes, aki ta djis dos minister. Ayera ora mes ku nos sinta, tene ki komunikado tras komunikado tras hende. Un tras di otro. Di e parlamentario di mep. Tin un ta tei mes, pero tur kos ta prepará kaba traha i asina ta keda bai unu tras di Pasobra otro. Manolo ta skibi nan, ta yama nan, ey pone riba bo nomber, pone riba nomber ken, pone, entonces oke dal bai, ta kohe un potret pone, aha, tal parlamentario ta felisitá tal minister. Show. Pero klaro, e medianan komprometí, esunnan ku ta biba di gobièrnu, no tin choice. Nan manda un komunikado, nan manda diestres, ta tur nan tin ku pone. Pero anos tin e e e danki na bosnan ku ta nos oyentenan, nos siguidornan i ta sostene sostene nos tur dia. Nos por bisa nan esaki nos ta pone i esaki nos no kier pone. Pasobra nos no ta depende di bosnan. Si bos kier pone bo ta paga pone no. Pero ta kiba kere ta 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 por nada solo ta sali kinan. Pero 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 Monche, ayera bo a hasi propaganda pa Pif Paf no. As we speak, ata e potret aki ainda, e body spuit awor ki nan a adapte. Nan a adapt'é. Esaki t'e bòter, mira kon nan a pon'é den e trùk. I ta Ròkòchòn ta minister. Ròkò wak! Nan mustra bo esei ayera ora bo a bai kana hasi show saka potrèt. Nan mustra bo ta kon e trùk ta start. Ata e bleki spuit ei. Esaki ta saká ayera, rumannan. Ayera. E ta kiko ta? Wak pa mi zoom e pa mi algo cleaner. E ta manera Ruman, e carburetor cleaner? E data wela gabo ki am. Kiko si por zoom e pa mi? Esus. Cleaner. Mi ta wak cleaner si, pero. Pero e element. Electronic. Aha. Mi sa kiko electronic cleaner. Ke men e koki bo tin ku spuite den e truck pa e por start. Bo tin ku figura asina, oyente. Mientras bo kas ta na kandela, vlam ta sali fi Bo ta bentana. depende riba e spuitbus Bo ta aki. depende riba e spuitbus. Pasobra mientras ku na brandweer nan ta primi un alarma, un ring pa e bomberonan kuminsá sali, un bombero tin ku sali adishonal pa bai bou di e truck pa primi e koi. Pss, pss, pss. Anto esun ariba ta chenyen, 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 nyen, nyen, chenyen i bo kas ta na kandela! Chenyen, chenyen, nyen, chenyen, nyen, ta flit, flit, supla! Asina ta bai na aña binti bintidos. Pero Minister Rocco Chong ke pa bo felisit'é, ke men bai felisit'é. Atei QQD Electronic Cleaner. Esei ta loke nan ta spuit pa asina e truck Por start. Por start. Na aña 2022 e gobierno cu ta pone aviso bisa pabien brandweer pasobra Rocochong ta e miho ministro di mundo pasobra el a bestel un truck cu ta sirbi cu di cinco luna para un por sali ainda pasobra no a busca equipo no tin material pa subi truck cune. Pero el a lubida di bisa cu esunnan cu el a bin haña nan di cu Andin Baker a laga p'e Ta start ku ku pif paf manera ku Edmond ta bisa. Pero bisa esei no. Awor klaro anos ta mustra un potret saká ayera den brandweer pasobra e bomberonan ta rabiá. E nan bisa nos tambe Pet wak. Nan di kuné e e e e e e tankwagen ta traha pa dienstverlening pa yena pool. Oké? Oké, e otro dor ku el a bin sin traha sin nada riba dje, no tin material pa pone riba dje wo, a kita di un i di otro pa pone algu riba dje pa asina tòg si yega asina leu e por sali. Pero e no ta kompleto ainda. Esei ta truk ku bosnan tur a para ayera saka potrèt di kone anto pa tur parlamentario E ta bane programa na Venevisión Cuánto vale el show? Tambe ta bisa di a haña material. Nos tin dos aña sin haya uniform. Hallo! Monche! Ey, parlamentarionan! No bay tras di payasada. Dos aña sin hay uniform. Mi kier pa un bombero of un sindicato corigi mi si mi ta fout si of no. Aki ta bomberonan di paden ta mandando koki. Dos aña sin hay uniform. Ke men, hallo? Ok? Um, leu leu ora un ko kibra, Nan ta trece algo pa duna bo loke ka kibra. Ok? Mientras tanto, cos ta malo, pero management team a haya dos SUV riba 100,000 heldo. Dos SUV riba 100,000 heldo. Management team, nan ta bombero, no? Polis no. Nan tin placa pa pa cumpra material pa e tankwagen nobo sali caya, pa paga candel di bo cas. Pero e auto pa e hefe core si. Dos cos blit blit riba shemi leldo. Ke men Aruba, esey ta loke nos ta pasando den awe. Anto bo ta haya Moncho sali dje banda, bo ta haya tur e parlamentario, Berlies, Shailini, tur ta manda comunicado, Glenbert cu Xiomara ta felicita Rocco. Riba campaña nan ta, shon. Mas bombero ta confirma, Corecto, mas cu dos aña sin haña uniform. Bo ta wak nan? Bo ta wak? Bo mane ke men e e Nan por haci show cuanto ke. Racochon, bo bai haci un show aki nan, bo ta mesco cu bo minister president. Bo bai purba un discurso nacional aki y el tiro te salió por la culata. Pasobra niun bombero ta contento cu bo. Es mas, nan ta rabia. Si bo auto no ta start, ya, Anto bo tambe mester un sistema asina ki fácil pa start bo auto. E ta mura wika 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 wika. Anto kende ke start. Awel e ora ei bai na Napa seka lati. Anto e ora bo ta haya bo QD electronic cleaner pasobra nos ta check kaba. Ok. Napa online einan nan tene den stock. Ok. Nos amigunan di Napa Ta bende bo e blek aki ku ta hasi milager pa start truck. Sí, nan ta hasi milager. E ta e milager pa start bo truck si e resulta ku e no ta start. Keme nos a mustra bo awe ku as we speak e bòter ei di QD Electronic Cleaner ta bou dje siento ku su tubo pa nan djis awoki e nan ta bai spuite nan mes bou dje tayer riba kabes bo wanta lodo pa spuite. No, awoki e ta bai direct ku un tubo, nan a adapt'é ku e bleki ei pa shh shh. Dale bo! Wum! Mientras tanto bo vlamnan ta koe bo kas na kandela pariba ya. Nan tin dos Ford Everest 135 mil euro kada un. Dos. Bo ta wak bisa. Komandant di brandweer, management team, ta komandant, management team di brandweer. Un hòmber ku sa di kandela, e sa di polis ta. E sa di polis, rechercheur, sa di kia, pero awor un polis ta maneha brandweer. Tin kos por den shelo i na Aruba. Ami lo magina ku pa bo maneha brandweer bo mester ta un HTS'er, un hende ku sa di paga kandela, un ingenieur. Sa manera nos amigo Trump de Cuba tur e hende ni. Pero Jaime Donata, Laclay, ta hendenan ke maneha brandweer no. Ke meneer ki ruman di Bando Lopez, shon señor Lopez, ke meneer Lopez, Juan Lopez, Juan Lopez, ta hendenan ta ingenieurnan ta. Hendenan ku sa kiko ta kayente ku friu, ku kiko ta bai ku otro, ku gas, ku torno, ku bolbe. Ho aba siña schieten y skibi proces verbal. Ta como ta maneha brandweer. Anterior nos ta haña loke nos ta hañando no, cu bo sa cumpra un truck sin equipo. Claro, bo sa hende manda bo, ey bay nan, cumpra esaki. Nos ta manehando e koki mane al estilo pica piedra. Anterior bo ta haña resultado pica piedra. Esey ta pasando. Flintstone. Flintstones. Pero con tal? Rocochon ke bo yam'e pabien? Awel pabien Roco. Pabien cu bo bleki di flit. Nos ta uni nos mes na e. Nos Tur e parlamentarionan. Xiomara, Glenbert, Shailini. Shailini. Segundo paga, Berlies. segundo paga Selimar y con Shanlili. E, e, e tur pabien Rocochon, bon trabou, bon trabou. Bo ta e miho minister den historia di e pais ki pasobra bo a pone un logo riba edificio di Wari Police cu ta tur na schemel. Pero pafó tin un logo. Paden bo ta tose bo alma, pero pafó tin un logo ruman. Ey ta un logro grandi. Pero nos tin mas pa bosnan. Nos tin mas, keda pendiente pasobra nos ta bin ku un kos kayente pa buki. Pascual a arma su mes pasobra e ta kontento. Mi mi ruman kinan ta rabiá. Mi ta bai purba kalm'é awe. Pero trankilo, e ta bin, e ta bin, e tin un bòmba lòs akinan, e ta masha rabiá. Pero dal un glas di awa si. Di mi ta friu, di bo ta te kayente. Te kayente. Pero ami ta dal mi awa ku ijs aki pasobra bo mes sa mi tin, mi ta, mi ta kimando hopi. So, mi ta soda hopi enton ultimo dianan aki, pero bo mes sa. Pero, shownan, skucha mi bon. E, mi kier a bisa bo ku na Aruba tin lugarnan ku bo por yega dushi asina aki, anto shop. Bo sa un di nan kua e ta? Un sigur sigur, Antraco Plaza. Antraco Plaza, bo por biba bon ku Antraco Plaza. Dikon? Pasobra einan bo por pasa bebe un kofi. Bo por hasi bo huñanan na Rock Style Nail and Spa. Bo por kumpra bo pañanan den style na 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 Lindy Boutique. Bo por saboreá un lunch na Purely Green òf den e back patio. Bo ta haya Domino's Pizza, bo ta haya barbecue fumato nèt banda di Domino's. Tene ki nan tin gym. Bo por haya EQ3, bo ta haya bo mueblesnan di kalidat pa bo kas. Tur esei, i si bo ke habonnan orgániko, CC Bed and Beyond tambe ta warda bo. Nos tin un wholesale outlet. Tene, pasa un ratu na Antraco Plaza, dieseis lugá, un parking lot, hasi bo kompras nèchi nèchi. Anto Doble R ta na Aruba! Puru! Doble R puru! Den Entertainment Center. Kumsa prepará, pasobra tin un konferensia wet robe, 73608 diesinco. Bo tin busca bo ticket pasobra ta ambiente ta bay tin concierto bailabel di aña doble R na Aruba 12 augustus den Entertainment Center anto e ta bay ta den e ta bay ta hunto cu su Robert su solo banda show y Papito su nuevo sabor asina ta prepara. Ora bo ta bay di azeti auto bo tin cu papia di candle oil candle oil azeta butter cora tapa preto esey ta candle oil tapa cora Tapa preto den tur supermercado bo ta haya candle oil. Cumpra bo candle oil ora bo ta bay service bo auto, etc. Etc. Tambe Primito Pest Control, e raton matador ta on cu nan specialnan tur ora. Si, yama nan 588 4000 592 0801 pa nos bin flit paden, flit pafo, caba cu tur problema di insecto. Ya bo sa, esey ta Primito Pest Control. Anto Crown ta dicidi Ku abo ta manda ora bo bin ku plaka cash den bo man. Paso ora bo kumpra cash na Crown, bo ta haya 50% di deskuento ariba tur loke nos tin den e luga aki. Birkenstock Store ta warda bo pa asina bo kumpra bo sandalia, bo hasi bo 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 nos ta midi bo pia, bende bo sandalia, sapato konfortabel di Birkenstock. E ta schuin tegenover di Citgo Boulevard. Anto meskos mi kier a bisa bo ku backstage t'ei pa manicure, pedicure, massage, facial, hasi bo sita awe, 583 35 diesun. La Moderna ta pakus di pueblo. Paña pa henter famia ta di La Moderna. Nos ta bende bo tela, nos ta bende bo flus, karson, faha, dashi, Tur loke bo mester bo ta haya na La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba. Do It Center tambe ta ei pa bo. Do It Center, tur material pa esnan cu ta haci trabou di carpinteria por cumpra nan palonan. Tambe tur hende cu ta haci instalacion di coriente, nos tin e material y e personal pa bende bo e material cu abo tin mester. Super Do It Center cu ta keda na Shaba tin un supermercado tambe Ku tur kos den mihó preis pa bo kas. Ke men nos ta bende fruta, berdura, yoghurt, komestibles, un sekshon di karni fresko, tur esei bo ta haya. I Lucho Towing ta takel bo outo pa bo. 593 41 25, nos tin servisio di forklifter, truck pa mudamentu, etsetera, etsetera. I Laboratorio Familiar tambe ta ei pa bo. 583 14 15, 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar, ya. Esei ta pa bo test bo sanger pa colesterol, triglicerides, test di sucu, test antigeno prostatico, tur esei nos ta haci. Pascal, ke pasa? Bo ta rabia? Oh, tin un abogado aki ku ta stima nos masha. Ah, e ta rabia? Ta rabia ku nos. Abogado Maritza Boys. Mi sa si ta abogado politico, pero ban yam'é abogado. Maritza Boys ta riba lista bia? Komo laga? Ah. E ta ku andin, no ta traha pa Go Big. Anto na 2009 el a bai riba lista di Partido Democracia Real, PDR. Anto el a campaña masha, masha duro meme. Tin un portret mi a manda ei. Aha, sa standby. Anto um, ta pendiente pa nos mustra bo. Na aña 2009 el a bai riba, riba lista di Andin, PDR. Anto e ta tra su campaña, ta yama Maritza Tur Dia. Anto sa el a traha wak, el a traha su su backdrop, el a traha tur ko, el a kampañá meimei su koleganan abogado, anto Speed el a haña un rèkòrt, un rèkòrt di 51 voto. Bolo. Hopi voto, pa promé bia hopi bon Maritza, 51 voto el a haña den elekshon di 2009. 51 hende di shen i binti hende Epa! Aplauso. Aplauso pa Maritza Boys. Maritza Politico. Boys, politico di partido PDR cu su 51 voto. Awel, awo e a representa e señora Zuly Bohorges y su yu Michael R. Hugo Chavez Bohorges. Anto nan no ta contento cu, bon, prome Maritza no ta contento cu nos a bisa cu el a perde caso y cu no ta sirbi como abogado. El rabia. El rabia, anto el a bai na e mihó abogado di mundo. E ta su opinion, e mag duna opinion mas. No, no mag duna opinion segun e. Su opinion so ta konta. El a bai na abogado Gabri de Hoog, ku nan a kore kuné fe Hulanda pa integridat. Gabri de Hoog un por traha abogado na Hulanda. Nan a kore kuné, el a bin traha na Aruba ku Adi Thijssen. Pero e ta traha bou hala di Modic tambe somewhere, ke men no ta su so. Pero e abogado Gabri de Hoog a manda nos un karta. Bisa nos ku Maritza Boys no ta kontento. Hesus e, nos tin tres dia sin druma anochi. Nos ta tur preokupá. Mi ta bebe te manera na kanika paso ai kon mi ta bai hasi ku Maritza Boys ta rabiá paso mi a bisa ku e e no ta un bon abogado. Señor mi ta bolbe ripití awe, ba faya komo abogado. Paso abogadonan drechi, abogadonan íntegro, ora un kliente bin dilanti anto nan mira ku e kliente ki E ta fout, bo tin ku bis'é tambe, Hermano, bo no ta bai gana e kaso aki. Bo no ta bai gan'é. I hera mi no ta bai bringa e papo tampoko. Pero bo a tum'é ku abo kore riesgo pa bo tuma un zak high profile ku ta bai haña hopi atenshon di media, ku si bo gana e ta un tremendo kos pa bo karera, pero si bo pèrdè e kaso, abo tambe ta bai haña parti di e di e parti ku bo a pèrdè. Elogio ei. E elogio por bira un krítika. Awel, bai bisa hues ku bo mes gusta atenshon, ta p'esei bo a bai riba lista polítiko na 2009, pueblo no a sostené bo, jammer, por ta bo no a kampañá sufisiente bon. Anteori bo a disidí awoki bo ta bira abogado, bo ta tuma un kaso high profile, pero ora ku bo klientenan pèrdè kaso bo no ke pa media cover e, pasobra bo ta bai hues bai yora. Bai yora! Bai yora! Nos a topa bo den korte. Anos no tin miedu di niun abogado. Nos tin un opinion, ante e opinion ei ta di nos. Tanten ku nos no insultá bo, nos no humiñá bo, nos no papia algu ku no ta bèrdat, e ora ei nos tin algu pa bisa di bo i rektifiká. Pero si mi bisa bo ku bo a pèrdè kaso i bo a pèrdè kaso, ki bo ke mi bisa na radio? Bo a gan'é? Pabien Maritza Boys, bo a kabi pèrdè kaso. Ki bo ke mi bisa bo? Awor mi ta bisa bo mas leu. Na yüni bai un karta. Di gobierno di wara nos cos ta bisa bo cu e cliente ni di bo ta ilegal na Aruba. Aba defende nan, berdad ba gana un di e casonan den corte, un kort geding, anto despues ba perde tur e otronan. Y huez a bisa e meneer ki ta ilegal. Dimas no a duna e asilo, el a drenta Aruba ilegal, ma bis'é mi ta bolbe ripitié. Y e mama tambe a perde su asilo. El a drenta ilegal, e ta tin un prohibicion pa drenta Aruba El a pasa di toch. minister di Husticia. Anto el a drenta ilegalmente na Aruba via imigracion pa cual tin un investigacion na Yasa. Pa bo sa! Pa sa cua a imigratie ambtenaar a lag'é pasa siendo cu den Radex ta poni cu e no mag drenta Aruba. Y el a drenta tog. El a drenta tog. Anto bo ta rabia, awor parce awe Maritza manda un carta pa bisa cu e Michael y su mama ta rabia paso nos a bisa dat client Michael ilegal Aruba is binnengekomen. Sí, el a drenta Aruba ilegal. En dat hij gewelddadig is, sí, nos a bis'é, nos ta ripití, nos tin video, bo ke nos pas'é? Ta! agresivo. Nos tin video con el a bringa den cu tur Tin hende trahadornan a di keda Guarda Costa. herida. No sa ken a keda herida y nos ta di bisa bo awe. Pero ora cu bo dicidi di bay corte. Nos ta topa bo den corte. Topa bo den corte, señora Boyce. Tin mutatie di Guarda Costa con el a agredi trahador ambtenaar y abo ta defende tambe. Anto tambe e en ook vroeg u aan het publiek om hen en zijn moeder aan Guarda Costa aan te geven om zo te worden gedeporteerd. Claro, ta ilegal! E ta ilegal! E ta Ken ilegal! ku mir'é awe? E homber aki, Michael, ku su mama, tur dos ta ilegal. Avisa Guarda Costa. Yama Guarda Costa, yama Shane mes, bisa polis manda Guarda Costa pa bo, pasobra bo tin bo tin dos ilegal kinan ku ta burla di e sistema di Aruba, ku tin Orde di hues pa bai Feruba cu ta andando kinan. Pero awo Maritza, bo ta wak mi kimen? Bo ta bezig ta bai bringa un caso pa un cliente cu ta ilegal na Miho bo ga e placa ey bai dimas bus. Si bo ta kere tanto den nan, busca un permiso pa nan no. Zorg pa nan bo mes. Pasobra abo ta hende cu ta sali fe corte, perde caso core bai cocolishi bai yora seca lalo. Pasobra bo tin bon contacto cu ministerio di Glenbert Croes. Nos sa esey tambe. Kimen bo ta bisti dos pechi. Dos pechi bo ta bisti komo abogado, bo ta hopi serka di politik i komo prueba ate bo a bai riba un lista politiko, bo no a logra den politik pero awor bo ta gana drenta via porta patras di e ministerio. Anto nos a expose bo. Ya, lamentablemente hopi hende no konosé bo, pero nos a expose bo pa hende mira ken ta Maritza Boyce i bo ke bai korte Ruman dal bai. Nos tin un arsenal di abogado ku ke yuda nos i ku semper ta para huntu ku nos ke men Carta di abogado nos no ta spanta. Paso depende cua abogado manda bo un carta tambe. Gabri de Hoogh manda bo un carta ta pa bo hari. Maritza Boyce manda bo un carta mi coleganan tur hende a puntra ken pero ken e señora aki ta? Ta abogado? Nan no ni conoce bo. Ke men ta ora bay un carta di Hanshin Fad, un Dello Gomez, un Demus Ellis, un David Kock e ora bo di cu spanta pasobra esey ta un abogado bro. Shona aki, dende aki señora. Bo ta holi banki skol ainda, pero bai sigui, hasi bo best. Sosega bo kurpa. Bo kon di gaita pa. Sosega bo kurpa. Check e gai, check e gai un rato pe gai. Si un mensahe pa bo, abogado Maritza Boyce, en bes ku bo ta gasta bo tempo ku enfoke, paso nos no ta bai stop nos opinion ora bo perde kaso. I mi ta bisa bo djawe kaba, kada bia bo bai korte, bo perde un kaso, nos ta bai bisa pueblo bo a perde kaso. Pa nan sa kua abogado nan no bai, pasobra ta kampion pa perde kaso. Ta nos opinion. Ta nos opinion y nos ta entitled pa tin un opinion. Sí, manda e ora aki. Pero e e pasobra nos tin un amigo, nos tin un abogado na Kòrsou y e guy aki ta Kòrsou tambe ta manda un abogado di pueblo no. Na Aruba tambe nos tin abogado di diferente abogado. di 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 ta yuda hende no enton esaki tambe ta un abogado di pueblo na Kòrsou anto e tin un mensahe kada biaha esaki ora ora e topa un hendenan hyper manera bo esaki ku ta attention driven ku ta ku ta geil pa haña atenshon anto bo tin ku duna nan pero tambe ora bo duna nan dimas tambe no ta bon dus ora e guy aki semper tin un kos ta bisa pa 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 ora ku hende ta buska hopi atenshon. E ta manda un un mensahe pa nan pa pa nan take it easy. Bo ta comprende? Esei nos ta bay manda pa bo, pa bo sa mas o menos e ora con pa bo tum'é trankil tambe den bida y den bo carera cu bo ta purbando, pero bo ta purbando pa bo hiba un carera di abogacia hopi cerca di politica, hopi cerca di gobierno. Anto abogadonan di trayectoria lo por siña bo Koe ta problema so bo ta bai haña bo kurpa. Bo ta wak amigi, ruiski. Ora mep ta na mano ta strika. Pero den su strikamento la un beresping di korte. Esei tambe ta bin ora bo tin high profile. Anto ora gobierno kambia bin un otro asignatura niun hende ta papia di Cruz Wever na Ruiz mas. Asina abogadonan na Aruba bira tambe. Komersiante. Nan ta mas politiko ku e politikonan. Awo danki Dios no ta tur. Danki Dios no ta tur. Pero abo ta un di nan ku ta pèrdè bo kaso den korte i di mesora bo ta kana drenta kokolishi bai yora na minister pasobra bo ta hopi serka. Nan mes ta bisa bo kon un minister mes ta siña bo kon pa nèk departamentonan ku ta kai bou di dje mes. Tambe no sa. Pero Na su debido tempo tur kos lo bin afó i tur maskarada lo kai, i tur hende lo haña e e posishon ku nan meresé, i pueblo lo ser rekonosí ku nan ken nan ta di bèrdat i kiko nan ròl ta den komunidat i unda nan tabata pará ora ku ta tin hopi fechoria tumando lugar. Pasobra e asuntu aki di mama ku yu ilegal, burla di Dimas, burla di Warnos Costa, burla di Yasa, tin nomber y fam. Y tin hendenan den gobierno cu ta meti den e asunto ey. Y abo ta meimei. Ya, bo ta meimei. Awor bo ke pa nos no bisa nada ora bo perde kaso. Ta, anto bo a tende pa bai recherche dan. Nos a tende pa bai warda di polis di recherche pa entrega keho di mi sa si ta smaad en laster. I nos sa tambe ku ku kasá di kua periodista pa bai kuné den outo. Mi amigo pa bai kuné den outo. E mesun ku nan ta ta papia ku e gai agresivo e bou nan E na Warnos mesun Costa. nan ka bai hasi un un show na Warnos Costa pa bai kuné den outo. Awor bo a kere ku e polis no ta yama nos? Bo a kere ku e polis no ta bai tuma bo zak? Bo a kere ku ofisier ta bai tuma un zak kontra medio di komunikashon pasobra abo abogado ta sinti ku nan no mag kritika bo? Donder op! Si bo no ta gusta e trabou di abogado, buska otro trabou. Bai traha koordinador di Glenber. Glenber ta hasi kontesta bia pasá kaba foi o PG. Bo tende kila bisa? PG, e Glenber ta bai yora PG di kuné man up. Ba na awa, kinan no. No bin yora. Bai por roba I suèldo. abo a drenta arena politiko. Ke mene ora i bon bo bin hasi beroep riba, ay mi ta abogado. No. Bo a bai riba lista tòg. Ta atenshon bo ta ke awel. Awor bo ta hañ'é. I bo ta bai keda haña mas tambe. Ke men manda mas di email i bai korte kuantu ku bo ke. Nos amigu di Kòrsou tin un mensahe pa bo. Nos tin un bròder di Kòrsou. E ta abogado di pueblo na Kòrsou. Na Kòrsou. Ku su bòt plat e ta move den pueblo. E ta move den pueblo i hopi hende ta bai sika dje i e ta duna e ta duna pueblo konseho. Ke men abogado Maritza Boyce, ex politico di 51 voto di partido PDR, nos tin un mensahe pa bo di un abogado di pueblo di Kòrsou ku ta bai manda un mensahe pa bo. Skuch'é aki, abogado. Dos bia mi ta mand'é pa bo. Dos bia pa bo. Pa si si bo faya promé, bo ta skuch'é di dos. Bai sosegá bo kurpa. Kompleto! Dena mi, dena. Bai sosegá bo kurpa. Kompleto! Dena mi, dena. Dena mi, dena mi. Ke men sosegá bo kurpa trankilo i buska un trabou bo hasi. Pasobra kinan bo no ta bai haña trabou, bo ta bai haña fama so i no nesesariamente Esun ku bo mester pa bo bira popular, pa ora bo bai riba list di mep siguiente elekshon bo haña un tiki mas ku 51 voto. I si bo ta kere tòg bo den korte, klepe pidi bo bai kuné tambe komo bewijs, pasobra nos ta bin ku e otro bewijs ku nos tin pa bo, kaminda bo ta defendé ku ta un santo Michael ta. Por ta e video di paden bon sa, e mutatie Pero bon sa. punto esun ku bo a buska pa bai hiu bo bai di Jersey pa Si, deklará. e abogado di pueblo ku a bai ku bo den auto, esun ku bisa bo bai entrega keo kontra nan. Anto bo bai huntu kuné, Wel, bis'é, e ta, e ta den e video. Bis'é kiko a pasa paden. Si ke pasa paden. E por konta bo. E por konta bo kiko tur a pasa paden. E, e mes, e tambe papia ku e gai pa kalm'é. Pero asina bida ta, rumannan. Asina mundo ta tambe. Pero ban sigui, paso, e, e, e by the way, papiando di brandweer, no, e, na e tur e ministernan ku a aplaudí Rocochon, kòrda, kòrda boso pone sèn un banda, no. E Pomp ku brandweer tabatin pa hopi aña a daña pa hopi aña. Sí, pero e Si bin un pal di awa na Aruba, brandweer no tin pomp pa chika awa, pa pomp awa. Ke men e e aplauso ku boso a duna ei, mihó boso spar ei. Tur e propagandanan boso bisa pabien Rocochon ku el kumpra dos polo shirt i a trese un truck sin material ku no por traha. E bomberonan ta manda bisa e parlamentarionan, ministernan pa por fabor Kòrda Rokochon pasobra e no sa bin brandweer, e no ta tende, e no ta bin sika trahadornan, e ta papiando ku un polis riba problema di brandweer, pero e bomberonan di bèrdat so nan ka studia pa ta brandweer, pa ta bombero, i e òfisirnan ka studia di bèrdat no esunnan ku a bira òfisir bei gratie God, esunnan ka studia ta manda bisa No tin pomp na Aruba. Ke men si bin un pal di awa durante temporada aki di awaseru nos bati riba No mane palo. boni, no, no mane boni. No mane boni ku gobierno duna libra no duna nada un pasa. Bo sa ku dia di boni, bo sa ku nan ta tin piesa ke kos, nan ta tin material no. Ta na ultimo ora, pasobra nan tin tur kaminda kuenta sera pa gobierno. Nan no por a haya na ultimo dia. E un dia prome ku boni yega, ku nan a pone konferensia ku kiko, ku ku bra, ku ken, ku tur e hende nei, Un kompania a disidí di duna e konfiansa pa duna nan tòg un kuenta. Asta resibunan nos tin ku nan mester a bai pidi ariba kuenta material pa nan por tin si algu di bèrdat Bonnie supuestamente lo a pasa. Porque a poko dia dal un pal di awa mas duru ku Bonnie. Si bin un pal di awa, brandweer no tin pòmp pa esaki. Pasobra tin basta tempu ku awe pòmp ta dañá i nan no a drech'é. Ke men. Bo ta comprende ki mi ke men? Ke men awo e bomberonan ta ta kontrarestá na meun sindikato i na meun gobièrnu ku ta purbando pa pinta manera brandweer a haña dos polo shirt i nan ta for di tur problema, siendo ku no ta bèrdat. Pero nan ta bisa bo si. E hefenan si haña outo nobo nobo, Ford Everest 135 mil full mandá, full ekipá. Esei ta prioridat na brandweer. No uniform, no e pòmp, no drecha e no drecha e trucknan ku nan no mester start ku fleet. Esei no ta prioridat. E outo pa e hefenan kore ku no ta bombero, ku no ta bombero, ku no sa paga kandela, nan si ta haña outo nobo pa kore. Esei ta prioridat. Pero ya, asina mundu ta i nos ta ei pa bisa e kos manera ke ta. Mientras tanto, Wine and Dine ta yama bo bon bini na nan restaurantnan. Awe ta un bon dia pa bo pasa un rato i maña mainta tambe pa bo desayuno aya na Hadicurari, na Mumba, Salt and Pepper. Ey, sabroso cuminda brother, nan tin pa bo. Bay awoki bay lunch tu, trankili nan na Mumba, Hadicurari of Salt and Pepper. Bay dal bo comi suave. E restaurante di Wine and Dine tambe. Ke pasa? Tambe Café de Plaza, tur ta warda bo aki na playa. I si bo ta banda di beach aki, bo ke saborea un tiki, un bon pizza of tambe for mainta un desayuno, bai tambe na Surfside Beach Bar, pa bou dje kura di airport ei. I awoki mes, dal un bon serbes, gosa di e beach un rato huntu ku e muchanan, laga nan kome pizza, duna nan koi bebe, pasa rato nan dushi banda di e beach ei, na Surfside Beach Bar, pa bou di kura di airport. Nan ta warda riba bo. I post! Bo ke shop online? Pasobra na Aruba tin kosnan ku bo no por haya pero bo ta mir'é online i bo kier e, awel e-post ta yuda bo pa bo siña kon pa shop online ku e-post. Unda ku bo ta na Aruba, si bo ta den baño, bo ta den kamber, bo ta kant di lamá, bo ke order algo, e ta posibel ku e-post. Kon pa registrá, kon pa usa nan sistema, 592 60 80, WhatsApp nan i kla bo ta. I unda ku bo ta, nan ta bin delivery pa bo tambe ora ke ko yega. Ya bo sa. Tende, bo ta kla pa skol aña skolar nobo, pero bo no tin plaka? Awel, mayornan por buska un loan pa asina bo haya bo laptop, kosa ku ta nesesario, bo computer, bo desk, etcetera na kas pa bo por studia bon, pa bo tin bo ekiponan, pa na kas bo por hasi tur kos ora ku bo a bo kumpra bo bukinan di skol, etcetera. Island Finance t'ei ku bo tambe na momento di estudio. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e jackpot y e weganan di mesa, e casino cu localnan ta gusta bishita, Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Tambe, corda riba All the Molen, awe ta un bon dia pa bo sali dar un trip. Anto, bo mesa den anochi laat ney. Ya, den anochi laat of te cu tres or di marduga, yega blok aya na All the Molen. Pasobra tin ambiente I no solamente ambiente, un kushina ku bon kuminda dushi asina aki pa bo saboreá den oranan di mardugá. De Olde Molen ta warda bo. Pasa bishitá nan, nan ta warda riba bo. Nos ta bai sigui, nos ta bai sigui, ok, e ku mas informe den final di nos ku aki, ruman. Den pu, den, den pito final aki. Den pito final aki, hombo. Wan kos, dan. Ok. E, a mira aki nan ku um, un kon mi kier a bisa awe na e parti final ki mi kier a felisitá, m'a prente pero mi kisa Marco a tira un atrako riba dje. Keda? E mi kier a felisitá mi amigo di skol e Giovanni Nicolas. Giovanni Nicolas awe um, A a sali awe den trempan, pero 24 ora tambe un pida. El a sali como um, of e ta e, e duanero cu a a Ah, mira, instructor di el a bira cachó. instructor di cachó. K9, pa, pa, pa busca droga. Pa prome bia den historia, um, Departamento di Aduana Aruba da um, tin su mesun instructor, instructor. El a bai uh, sigui curso afó y um, el a logra. E ta un curso basta largo. Fe 2019 el a cuminsa. Um, no ta fácil. Pandemia bin meimei, el a strobe proceso. A, a, aguanta un rato cu e curso y e aña aki, um, luna pasá, nan a finalis'é na Aruba mes. Instructor a bin Aruba y e ori um, Giovanni a keda cla y a bira um, e instructor. Giovanni ta yu di Joselito Nicolas. Su tata ta un duana tambe, no? Sí. Pensioná. Sí, ta biba den Driemasterstraat ei. Ta mi amiga ta. Su tata ta mi amigo. I awe mi ta kontent di mira su yu tambe krese den e meun trabou ku su tata tambe. Mira aki ta La Salle University la bai, no? La Salle University. La Salle Nos a bai dos University. universidat. Nos a bai La Salle University i nos a bai Street University. Universidat di Kaya. Sí, sí, sí. E, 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 esaki ta, ta, mi sa den klas di ken. El a bai Costume University. El a traha dies aña na Hyatt Casino. Y despues di esey el a 2002 el a drenta. Di 1992 pa 2003 el a traha den casino y na 2002 el a haña chance pa drenta como douane. Su prome trabou ta commies der invoerrechten en accijnzen na aeropuerto. El a traha nan entre aña 2003 2004. Dje el a bay na waf di Barcadera. Cu binti aña di experiencia den Departamento di Douane Aruba, awendia Giovanni Nicolaas ta hoofdcommies eerste klasse der invoerrechten en accijnzen. Y e tin basta aña caba tambe den e diesseis aña e tin ta atende cu cachof. E 2006 el a solicita pa hondengeleider. Na october el a bay Hulanda pa tres luna pero a sigui curso. Tempo ya bo bay Hulanda pa bo bira hondengeleider. Awor e mes ta bay entrena e duaneronan aki na cas y pa haci nan hondengeleider. Y. Ta bon pa menshoná ku Hulanda tin tre, Aruba tin seis kachó kaba trahando di aduana i a resientemente yega tres, ke men nan ta bai tin nuebe kachó i e tres kachónan ku a yega awoki nan ta bezig ta prepará tres duanero pa bira hondengeleider tambe. I nos ke felisitá Giovanni Nicolaas, e manera bo bisa La Salle College represent ku a logra yega a. Bo ka landa den Dòkter Henriquezstraat tambe, no? Sí, sí, sí. Den playa ki bai na Hospital Bieu aki. Te men e nan ta un gai ku awoki nos tin nos propio instruktor di K-nine na Aruba. Prome bia den historia di duana, duana na Aruba ta eksistí for aña diesocho nobenta i uno. Ke men hopi aña, aña 2013 nan a bai para riba nan mesun pia, nan no ta nan ta kai antes resultá bou e departamento di impuesto for aña Lucha 2010. largo di Sharina Hernandez e tempo ya hunto ku su koleganan. Tempo di Sada. Anto ori nan a koppel los for di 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 DIMP, awendia yama DIMP, nan tabata kai bou di Directie Belastingen, awoki nan ta un departamento independiente ku ta resulta direktamente bou di Ministerio di Finansa i Kultura, bou di Minister Xiomara Maduro. Awe nos amigo Sixto Vrolijk tambe para einan hombo. Sixto, ma kere lo bai ku penshon, no? No, a tei, a tei. Zoom un rato pa abri pa dje. Ta ruman di Leo, no? Kami shinishi ei. Ruman di Leo, no? Ruman di Leo Vrolijk, nos amigo. Sixto, un homber cu un cariera largo tambe den Segun douane. mi Sixto ta un di hefenan di speurhonden di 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 douane. Hopi bon, hopi bon. Anto, Ma kere cu pensioen. Tambe kere, pero tei, tei manda un spijker, manda un clabo. Bo ta sigur sigur bo experiencia ta un rol importante. Awor mei tur e galiñanan cu traha douane awor. Ora cu botonan drenta te galiñanan aki ta subi bo boto cu cachor no. Sixto, bo ta para manda un shake ey ruman. Pero pabien na tur e douaneronan cu e bon noticia aki cu nan tin nan propio Instruktor di K-nine sertifiká awor aki den den kas i un pabien tambe na Giovanni Nicolaas pa e logro en espeshal aki. Mi ta sigur ku el a bin ku hopi sakrifisio, hopi trabou duru. Por laga. Mañan sigur sigur i pabien tambe e Joselito pabien pabien ku bo yu e logro di bo yu ei. Bo mesa mi amigo bo ta. E rumannan esaki ta pa mañan tene. So bo sa afkondigingsblad van Aruba esaki ta di 2011 ku Dowers a pone Algemene Maatregelen van 8 december 2011, oké, tot wijziging van het Landsbesluit Rechtspositie Politie. Oké, pasobra awoki nos amigonan di DRH kada rato ta persiguí tur hende, tur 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 polis. Bo sa anto ki ora nan pèrdè un kaso, nan ta bira, nan ta apelá. Bo ta bo ta manera ku bo ta pèst e polis, pasobra e tin ku paga abogado. Abo no. Abo no. Anto, anto tur e reglanan ku tin ki den nan, bosnan ta bai kontra tur e reglanan aki ora di, ora di duna un polis promoshon. Ke men, mañana nos ta papia un tiki riba dje, pasobra tin polisnan ku dor di tur e porkeria di schemel ei ta bira malu. Nos a menshonaba varios nomber ayera, ta bira malu. Anto, ora ku nan bu, ora ku bos ta bira tene nan abou, nan no ta haña nan promoshon, Un ta pasobra ku nan nan ta hasi un bon trabou durante trayektoria, nan a bira malu pa motibu di tur e porkerianan di schemel den warda, anto si boso tene nan abou, anto den e den e e e e den e e e landsbesluit aki e loke boso ta apliká pa no duna nan e beoordeling ei, e e promoshon ei, E no ta, e no ta boni, pero bosan ta pèstan si. Anto e koni tin biaha ta fastioso i doloro, doloroso ku ta pone hende haya rabia. Pero mañana nos ta papia un tiki riba dje pa bo tin un bista mas o ménos kiko ta no, na loke nos ta referí. Aruba nos yega na final di otro noticiero, tende? Dos or i Kuater. minuut kaba. Nos amigonan di Boneiru move kaba, ki men nos sigu kore. Nos rumannan di Boneiru no ta ei mas riba awe, nan a bai kaba. Pero anos si lo ta ei. E sistema aki ta masha fácil, bo tin ku papia den mic, no? Den microfon? Sí. Ah, ta bon bo bisa mi. Sí. Pero mañana nos ta ei un biaha mas ku otro noticiero, pasobra mañana ta charanson di di Mano Sunchi. Sigur, no? Anto e ora ei prepará bo mesa. E, ora aki nan di nada mas, nada mas pa aki. Mañana nos ta bin ku lista nobo pa bo. Aruba danki, bai poko poko. Nos ta konsiente tur merdia bo tin un opshon unda bo sigui bo notisianan di serka i nos ke bisa bo hopi danki i pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta klabá riba Enfoke atraves di bo guia 88.9 i tambe den kadena ku 24 ora dot com. Tambe hunto ku Dutch Caribbean ku Cabecera awor i riba kanal 55 di cable na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru i hasta tambe na Sint Maarten. Riba YouTube i riba Facebook tambe nos ta ei pa yega serka di bo. Nos a gradisí ku bo sintonia. Mañan mèrdia nos ta ei atrobe klabá na e mesun ora, na e mesun emisora. I pasa kampion buska bo piská kòrá na kòrtá na mochi, bo brazí, bo piská di plato. I tambe bo dorau fresco fresco pa bo hasa mañan. Pasobra awe por ta bo a come caba, pero mañan of awe tardi tambe bo por hace trankil i saborea un bon pisca. Pasobra pisca ta hopi energia, hopi vitamina. Pisca fresco. Bo mes sa na Campeon bo ta haye i bo si bo yo pica i bo pan dushe tambe si no a caba caba. Bai busca di bo na careda pa bo busca un haci haci bon gesto cu bo coleganan. Trece un pan dushi trabou pa nan tur por come un tiki for dje. Ah, bo bo sa, asina bon mi ta, bon curason mi ta. Ya bo sa. Ayo. Te mañan.